Pronto binida. Aleluya, amen. Pa nunka bandoná nos, stay ku nos. Aleluya, amen. Pa bo promesanan fiel. Aleluya, amen. Pa ta e Dios kumplidó. Aleluya, amen. Oh, nos ta bendishoná bo nòmber nuevamente, Señor. I segun e bendishon ta subi, Señor. Oh, aleluya, amen. Oh Dios, nos ta alabá bo di bèrdat. Bo presensia ta asina dushi, Señor. Oh, nos sea bo presencia, Señor. Oh, bin meimei di nos, Señor. Nos ta anhela bo presencia. Nos ke bo presencia, Señor. Oh, Spiritu Santu di Dios. Sea bon bini. Nos tin mester di bo, Señor. Bo ta mas ku bon bini. Pasobra kaminda bo Spiritu ta, o Señor, bo a bisa nos, kaminda Spiritu ta tin libertat. Kaminda Spiritu ta trese e presensia di Kristu. E ta trese e poder di Kristu. Oh, e ta produsí e personalidat di Kristu den nos. Oh Señor, awe meinta, Bo presensia ta tur kos. Bendishoná nos kuné, Señor, awe meinta. Si bo ta aki, oh Dios, kaminda bo ta i hende yama riba bo, semper bo hasi diferensha. Oh, ora bo a presentá, oh Señor, leproso a bisa, Señor, tene misericordia di nos. Nan a bai limpi. O awe mei tin hende, Señor, ku ta bin ku un karga di piká, un karga di kulpabilidat, un karga, Señor, di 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 pensamentu negativo, Dios, hende ku ta sinti komo si fuera no tin speransa mas pa nan. Manera leproso, hende nan rechasá, o Dios. Hende nan akusá, tildá, stigmatisá. Pero e meinto Dios, kaminda bo a yega, bo a kambia sirkunstansia, bo a hasi nan limpi, bo a hasi nan hende bèk, o Dios. Nan por a drenta bèk, bai bèk serka bo nan famia, nan por a bai tèmpel bèk, o Dios, nan por a bai bèk. Bo a duna nan un bida nobo, un segundo oportunidat. O Dios, di un chèns mas. Awe meinta tin leprosonan di piká, hendenan débil manchá, o Dios, ku a kai. Ke bisa bo awemente, Señor. Restaurá, tres, duna libertat awemente, oh Dios. Oh, sí, Señor. Oh, Spiritu Santo, bin. Oh, awemente, mi ke pa bo sa. Spiritu Dios ta aki. Oh, Spiritu Dios ta aki, Señor, sí, Señor. Oh, Spiritu Santo di Dios. Oh Señor, caminda bo presencia ta. Bo tabata presencia na un matrimonio, Dios. Bo tabata presente den matrimonio e ora biña a caba, ora biña a caba, Dios. Ora gozo a caba, Señor, den matrimonio ei. Ora comprendimento a caba, Señor. Ora oh, oh, paz a sali y Señor a drenta confusión, pleito, desunión. Oh Dios, ora biña a caba, oh Dios. Bo haci diferencia, Señor. Pasobra bo por cambia awa den biña, bo por cambia loke ta ordinario den cos excelente. Bo por cambia un matrimonio, un relacion débil awemente, yen di problema, oh Dios. Haci algo completamente nobo den e nomber di Jesus. Oh, cambia atmósfera den e cas awemente, oh Dios. Oh, tin atmósfera di malesa den otro cas awemente, oh Dios. Tin atmósfera di malesa, oh Dios. Si sufri di malesa den un casa obviamente, oh Dios, di cáncer, di covid, oh Dios, di otro malesanan, oh Dios, pero caminda bo yega, caminda bo yega tin speransa, oh Dios. Hasta si bo no cura, oh Dios, bo ta Dios ta suavisa e dolornan. Bo ta Dios ta usa hasta circunstancianan asina ei pa teach, oh Dios. Sea bon bini. Ei, habri bo kas, habri bo kas, bo radio, obviamente, si presensia di Señor ta aki, bo tambe ta experienciá. Oh, kuminsá bai página di Facebook tambe, Iglesia Ora di Poder, of Radio Delta 927 tambe página di Facebook. Ei, bai ne. Like e página, follow e página. Bo presensia, Señor, e ta tur kos. Oh, Spiritu. Sea bon bini. Sea bon bini. Spiritu Santu di Dios. O bin move, nos no ke bai, Señor. Te ora bo revelá bo mes. Un bia mas nos ke un revelashon di bo Dios. O Dios, o bo presensia ta tur kos, e ta tur kos. Bo presensia. O ta hasi un diferensha, Señor, di bèrdat. Bo presensia. O Señor, bo presencia trece libertad. O Señor, di berdad, riba mainta aki. No sin ke nada menos, Señor, sino e presencia di bo Espíritu Santo meimei di nos. O camina bo Spiritu ta, o Dios, sin libertad. Yahweh te wende, Señor, ku mester di libertad. Te wende mará na kadenanan, o Dios, ku tene oprimí tene, o Dios. Pero bo ta e Dios ku por hasi tur e diferensha. Bin move, Señor. O Spiritu Santo, we meinta, nos no ke bai. Nos no ke salba e programa aki si bo no revelá bo mes. I revelá bo mes awe, Dios, komo esun ku ta sana, esun ku ta kura. Bo presensia e ta tur kos, e ta tur kos, Señor, di bèrdat. Un dama sangra diesdos aña largu, ma el a bin den bo presensia, Señor. El a tocha e zòm di bo bistí. I despues di e dia ei, sangramentu a para. I bo a bisa vigor a sali di bo. Awe meinto, Dios, tin hende ku lo toka bo den e programa aki. Ku bisa bo, mi tambe ta sangrando pa diesdos aña. Mi tambe den sirkunstansia ku ta kabando ku mi, ta sekando mi emoshonalmente, mi ta seká, spiritualmente mi ta seká, bo bin ta drain. O Dios, awe mainta bo presensia hasi tur e diferensha, Señor. Hasi diferensha awe mainta, Señor. O bo presensia e ta drecha situashon, o Señor. O tabatin uno ku kier mira ken bo ta. E kier eksperensha kita bo presensia. I Zakeo di unda mi ke mira ken e ta, m'a tende di su hazañanan, m'a tende su poder, m'a tende di un ku tur bo bida ta yega na e punto ei ku nada un ta na bo goso mas. Manera Salomon a bisa tur kos ta vanidat. Bo a realisa ku bo tin tur e kos ma tin un bashí den bo ku trabou por a yena, ku fama por yena. Ku plaka no por yena, ku poder un por yena, ku fortuna un por yena. Anto Zakeo di, No, tin un bashí. El a tende ku Hesus ta pasa. E di, Mi a tende, mi ke bai den su presensia. I e homber aki a bai, mi ke bisa bo, e no, e no a bai bek e mesun hende. Un homber transformá. Ku di bèrdat tabata yen, ku el bisa, Awor, Hesus a bisa, Awe mi ke keda den bo kas, awe mi ke sa bo tambe ku ta tin un bashí. Bo tambe tin tur loke mundu ki por duna, pero tin un bashí den. Ei, loke nada no a yena, so ki bisa bo, Ami, e bashí tin un forma di mi. I mi ke yena bo, mi ke yena bo kopa. E hòmber aki di e dia ei, su bida a wòrdu transformá, e di tur loke mi tin, mi ta parti mitar, esnan ku mi a defraudá, mi no dos bia. Anto te e poder e presencia ta trece arrepentimiento, ta cambia bo como hende. Así bo otro hende, hombre ki di tur bo defrauda. Na ta dos bia mas tanto. Y si mi a horta y mi propiedad ta mitar, mi ta devolve, mi ta duna na hende. Oh Señor, mi menta. Hace diferencia den cada caso, mi menta. Oh Dios, si un hende corazón kibrado, mi bisa bo Señor. E ta bin, e ta bende su radio ku den expectativa y speransa ku mi inta. E no ta kaba e programa aki, Señor, Señor bendiciona. Y bo bisa den bo palabra, ningun ku insa cara mira na bo lo keda decepciona. P'esei abri bo radio, bo casa, o bende share e pagina Iglesia Ora di Poder of Delta 92.7 FM. Pa bo bendiciona otro hende ku e palabra di Dios ku awe no bolbe bashí. Awe ta un pa bo speransa na hendenan ku a sinti ku prákticamente nan wesonan a seka. Hende ku a sinti ku nan no por mas, hende ku a sinti ku awe si no mas. Awe tin un palabra di speransa pa bo enkurashá bo. E di, Mi ta bai si wesu bria, mi ta bai si, mi ta bai si bo wesunan seku biba atrobe. Awe ke na bo bida speransa, ke na bo solushon, e ke hasi un diferensha den bo bida. O Señor, nos no ke bai. O Señor, revelá bo mes. Bo ta ta presente, Señor, n'e matrimonio ei, Señor. E dia dia ei, kos a kambia kompletamente. Kos a kambia kompletamente, pasobra bo ta ta ei, bo a kambia awe den biña, o Dios. Awe tin matrimonio mas kuminsá di bo presensia, o Dios. Kos a kambia, Señor. O Señor, tabatin bo presensia yega. E disipelnan a piska henter anochi sin kue nada, pero ora bo a yega, Señor, nan a kue piska na abundansia. O bo te Dios, tabatin dos hòmber bibando, Señor, den e kuebanan, den e grafnan, mará na kadena hasiendo mes daño. Pero ora bo a yega, bo a kibra kadenanan, o Dios. Tur hende obviamente mará na kadena di pasado, di ayera. Loke a pasa ku nan den infansia, den hubentut, o Señor, hasi un resien, pero el a traumatisá nan, Señor. Tiene mará na kadena di kompleho, bèrgwensa, o Señor, low self esteem, o tiene mará na kadena di rabia, odio, sed di vengansa, adikshonnan, komportashonnan no deseá, o Dios. Pero bo ta Dios ku ora bo drenta bo ta kambia, bo ta planta un simia nobo, p'esei bo ta hasi. Si bo den Cristo Señor, e ta bira un creatura completamente nobo. Bo no ta simplemente drecha hende. Bo ta crea den e hende un persona nobo, segun e imagen y semehansa di Dios, producto dje simia di Dios cu lo permanece den dje. O Dios, bo hacié pa miles cu a bin na bo, awe mainta, o Dios. Hacié pa un hende cu bisa, Mi no kier ta asina aki mas. E di, Bida ta mi asina duru, forma mi totalmente doblá, pero mi ke ta straight awe mainta, Señor. Do it, Lord. Oh, si bo presencia awe mainta, Dios. P'esei awe mainta ta bini aden, ruman. Bo mester ta sinti loke mi ta sinti awe mainta. Bo mester e conviccion cu mi tin awe mainta. Su presencia ta aki, cambiando e atmósfera. Esun ora el a yega, tabatin yoramento, tin yoramento den un kamber di morto. Un hóben a fayesé, tin yoramento, mi sus ta drenta. Tabatin un mama tabata yora, mi sa ken ta yora awe mainta, tin hende yorando awe mainta. Tabatin un mama yorando, yorando. E tabata derando su úniko yu hòmber, un muher biuda ku a mak mei kaba sufrimentu, ku a mak mei kos tan doloroso. Ku a puntra bo, Ki, ki, ki mi a hasi pa mi meresé esaki? Un dama bisa, Mi tin mala suerte den e bida aki. Mi tin mala suerte ku morto. Su, su kasá ta muri despues, e yu ta muri. Ma ora mi den e presensia di Hesus, Hesus yega mi ke bisa bo, e bisa, Stòp di yora! O tu hende ku a bisa bo ruman, Stòp di yora! Bo ta den e presensia di Hesus ku ta seka lágrimanan. E di, Mi a kolektá bo lágrimanan den mi butishi. Mi ta bai kambia bo lamento den baile. Mi ta bai kambia, mi ta bai kambia bo mainta, bo tristesa den goso. Mi ta kambia bo debilidat den fortalesa. Mi ta lanta bo for dje bou pa si bo bula bai ariba manera águila. Mi ta hasi bo kore manera biná. Oh, ma nos por kere poder di Dios, porque den ora di poder nos experiencia poder real di Dios. Y todo el pueblo di Dios di verdad nos experiencia poder di Dios. Bo presencia, Señor, te alababa we mente. Oh, Señor, trece libertad, trece gozo, trece paz. Bo presencia, Señor, e ta trece libertad. Un bies mas, bo presencia, Señor. E ta haci tur e diferencia. Bo presencia, Señor. E ta drecha situacion, si, Señor. Presencia. E ta cambia atmósfera. Oh, si, Dios. Bo presencia trece libertad. Oh, bo presencia, Señor. Bo presencia, Señor. E ta trece libertad. Oh, yes, Lord. Oh, Señor, meinta. Nos kier mira bo gloria, Señor. Bo a bisa nos bo ta e Dios ku ta skucha bo pueblo. Bo ta e Dios di kompashon por toká ku e sintimentu di nos enfermedatnan, o Dios. Bo ta e Dios ku revelá den Jesucristo ku di bèrdat bo ta kèr, o Dios. O bo a demostrá, Señor. Atraves historia ku bo ta e Dios ku di bèrdat. Ora bo drenta bo ta hasi tur e diferensha. Mi ta alabá bo kaba pa e kosnan maravioso ku bo ta hasi awe mainta. Debí di tur ku yama, tur ku tende, tur ku skucha awe mainta. Den bo presensia, Señor. P'esei nos ta drenta bo plenchi ku alabansa i gratitut pa loke bo a hasi den ayera, den pasado, Señor. Loke bo ta hasi awe. I pa e kos tan bon ku bo a primintí nos, i nos sa ku bo no ta faya, pasobra bo a hura na bo mes, pasobra no tin niun mas grandi ku bo. Ku tur loke bo a primintí nos, bo ta kumpli kuné. Nos konfiansa, o Dios, ta den bo. Nos speransa, o Dios, ta den bo. O Dios, trese libertat awe meinta. Trese goso awe meinta. Trese solushon awe meinta, o Dios. Trese speransa, o Dios. O, trese kura awe meinta, o Dios. Trese konsuelo awe meinta, Spiritu di Dios. O Señor, tin un hende deprimí ku no ta mira e mas. Lusnan a paga, manda lus, o Dios. Sende lus. Ke por mira lus na final dje túnel aki, o Dios. Tin un ku ke lanta pero su pia ta débil, o Dios. E ke lanta, ma tin bos ta bis'é, Bo no por, bo no por. Aki bou bo tin di keda, pero lant'é, o Dios. Tin un ku awe mente por e su kas, o Dios, den un situashon kisá ku no ta segun bo boluntat i ta lamentá su debilidat, o Dios, lant'é awe mente. O sea, nos pais mester di un toke di bo. Situacion sumamente dificil, o Dios. I bo bisa, Bendiciona ta e nacion cu Jehová ta su Dios. I bo ta Dios dje pais aki, o Dios. Bo ta Dios dje gobierno aki. Nos no ta adora palu cu piedra, cu baranca, ni oro ni plata, o Dios. Ta e Dios eterno Jehová ta su nomber. Te nos ta adorá, te nos ta alabá. I bo a bisa nos bendishoná tur nashon ku Señor ta su Dios. Obviamente, Señor, bo ta bendishoná e pueblo, bo ta nos Dios, Señor. Oh, i si no ta tur, Señor, den pasado bo demostrá ku pa bienestar di algun lo bo salba e pueblo. Abraham di si tin dies, si tin sinkuenta, i di Señor di si, pa un multitud, pa un man yen, Señor, lo protegé henter un nashon. O Señor, protegé e nashon aki na bienestar, pa motibu di e man yen, of e shen, e sinkuenta, e dos shen, mi sa kuantu ta, o Dios, ku ta temé bo, ku ta respondé na bo, Dios. Danki pa e mainta bendishoná aki, Señor. Kambia atmosfera, ku awe mainta hende por sinti bèrdat ku e tabata den ora di poder. Segun nan ta yama, buska bo presencia bo mente, Señor. Ansa ki clase Dios bo ta. Bo presencia, Señor, e ta trece libertad. Oh, sí, Señor. Riba bo pais, oh Dios. Por eso nos mester mas di bo. Nos mester di mas di bo presencia, Señor. Yes, Lord, sí, Señor. Nos quiere mira bo gloria di berdad, Señor. We need you, Lord. Awe mainta nos ta ban. Nos ke mira bo gloria baha, Señor. Yes, sí, Señor. We need you, Lord. I riba mainta aki di djadumingu, laga nos wak e fecha korekto, si dia sinku di sèptèmber aña binti binti i un, den nòmber di e Todopoderoso, e Dios infensibel, esun ku a papia loke tin bini eksistensia, esun ku a krea forma tur kos, Jehová ta su nòmber, esun poderoso den bataya. Esun ku ta nos bandera, nos vensedor, e Eterno, e Todopoderoso, e Omnisiente. Den e nòmber di Jesucristo, nos Señor, nos Redentor, esun ku a muri na krus, pagando e debe di nos piká, kumpra nos pa un preis karu i pa salba nos na e krus i muri na e morto eterno, duna nos bida eterno pa medio di fe den nòmber di Jesucristo, nos Señor Redentor. Den e nomber di Spiritu Santo e Consolador primintí i duná na nos, i nos por duna testimonio ku nos spiritu duna testimonio huntu ku e Spiritu di Dios ku nos ta yunan di Dios, ku nos ta guiá pa su Spiritu. Den nomber di e Dios aki mi ta saludá bo awe meinta i deseá bo un felis, bendishoná komienso di siman, un bon siman, tur kos bon. Ta mi orashon ku e Dios ku ta bendishoná esnan ku ta busk'é, ku e Dios rekompensá esnan ku ta busk'é ku su presensia. E Dios ku su palabra ta sí i amèn, bendishoná bo dia bunita aki. Ku nuebe ora i shete minuut bo ta den sintonia di Delta FM, bo emisora e diferensha riba bo dial, bo emisora edukativo, positivo, Delta FM. Transmití riba frekuensia ku drai 92.7 megahertz, bo ta den e ora di poder. I bon bonita tambe na tur nos siguidónan di página di Facebook, YouTube, Ora di Poder, Iglesia Ora di Poder, Radio Delta 927, basilachil punto com. Hende sigui nos for di tur parti di mundu, for di tur skina di Kòrsou. Riba mi ainda ke mi orashon ta. Ku Dios por bendishoná bo obviamente. Abo sigui nos for di Boneiru, Aruba, islanan bes, for di tur parti di mundu, Hulanda, Alemania, Inglatera, for di Merk, for di tur parti obviamente di mundu. Dios bendishoná bo, Spaña, Portugal, enfin. Ku Dios bendishoná bo obviamente aki ku un siman sumamente bendishoná. Mi orashon ta ku obviamente Dios ku a primintí ku boso lo buska mi i boso lo haña mi, bo tin un enkuentro ku mi obviamente. Mi orashon ku Dios por toka bo i krea den bo hamber i sed di hustisia di su palabra. Pasobra si bo tin esei, bo ta wòrdu yená di bèrdat. Mi orashon ta ku un enfermo awemente por haña su sanashon den e nòmber di Hesus. Mi orashon ta, mi ke uni ku bo awemente pa pidi Señor Dios pa bendishoná bo. Mi ta konfia Dios awemente. Mi orashon ta ku awemente Señor kambia awe den biña den un matrimonio, un kas. Un relashon kaminda biña, goso, komprondementu a kaba. Dios por restablesé goso, pas, amor, komprondementu den e nòmber di Hesus. Ku Señor reprendé tur spiritu di pleitu, rabia, odio, desunion entre hende, entre rumannan, i ku nos por un solo kurpa den Kristu Hesus. Mi orashon ta ku aumenta e Dios ku ta kura leprosonan. Limpia hende di piká, inhustisia, i bisti den hustisia di Kristu awe meinta. Bisti nos ku santidat i perfekshon, ku kual nos lo drenta eternidat. Mi orashon ta ku awe meinta ku e Dios ku ta kalma tormenta, intervení den e tormenta emoshonal, spiritual ku bo ta den. Tin hende awe mei den un tormenta finansiero, luna ta bayendo i ainda bo no ni kla ke luna ka kaba ei. Un hende den un tormenta emoshonal, algu a kibra bo kurason. Un hende den konfushon, den strès. Mi orashon ta ku e Dios ku por i ku ta ekstendé man i ku ta papia meimei di tormenta meinta por papia na bo i hasi un diferensha formal den bo bida riba meinta aki. Mi orashon ta ku un tumbá por wòrdu lantá bo meinta. Ku no falta e programa aki un ku por bisa mi tabata pèrdí ma awor mi ta salbá. Mi tabata desesperá pero awor mi tin speransa. Ku por bisa bo mente, mi tabata lastra, pero awe por lanta mi ta kana. Un kos mi sa, mi tabata mira, pero awor mi ta mira. Oh Dios, awe mente hasié. Mi ta posibilidad Ashley Sena awe mente kondusiendo e programa aki. Djis kompañá pa e ministradónan, djis keda kompañá e ministradónan atraves di e numero di telefòn. Keda pendiente pa pa e ministerio ke ekstendé ku bo por yama. I tende skucha palabra di Dios ta fortifiká bo i bendishoná bo. Ku bo siman por ta bendishoná, ku bo kas por ta bendishoná, o ku bo trabou por ta bendishoná, ku bo relashon ku Dios por ta bendishoná. Ku na bo redies awemente ku Dios bendishoná su pueblo. Ku Dios rekompensá bo búskeda awemente. E bo ta importante, plama e bos di speransa, plama e mensahe di speransa riba meinta aki. Oh, nos ta stima bo di bèrdat. Listen to this. I'll pray for you and you pray for me, okay? I'll pray for you. Lo mi resa pa bo, abo resa pa mi. I'll pray for you, my brother, my sister. Pray for me. As you come together in prayer, we will survive. And we will be more than conquerors in the name of Jesus. May God bless you today as you open your, your radio, your house, your home, your radio station, whatever you open your your telephone, you open anything, and you go to Facebook Iglesia Hora di Poder and be blessed. Dios bendiciona bo mente, mente bendiciona di berdad. Y nos ta kla pa Señor inspira bo cu su palabra, y encurasha bo mente. Laga bos kere tur kaminda. Dios ta bon, Dios ta bon, Dios ta bon. Stima bo. I pray for you. You pray. Pray for me, okay? Graf. We love you. Need you to I pray for you. You pray for me, okay? Oh Lord, recibe su palabra, bemeinta. Share e página aki, Iglesia di Poder Bemeinta aki. Ainda hopi na cas. Hopi di sangue se visita bo iglesia, bom por yega, bem bo bemeinta. Que ta bendicionar. Den e servicio bendicionar aki, palabra di Dios bemeinta aki. I love you. Need you to survive. I won't harm you with words. Ya we meinta, we meinta bendicionar ki bo por spera djis, nos ta duna bo e meditacion matutinal, e palabra inicial, e desayuno pa despues e palabra di Dios, cu seguramente a di uno di bendicion, di encurashamento, sigur Dios bendiciona bo. Mi ta lesa we meinta for di e buki di Lucas, capítulo 5, ku pone tambe den Mateo capítulo 4 i Marko capítulo 1, tur e tres escritornan aki bíblico ta coincidí na pone historia aki den Bijbel ora Hesus ta yama e promé disípulonan. Ora Hesus ta yama bo. Algu ke pa bo sa, si bo ta skuchando e palabra aki, si bo ta skuchando e mente, mi ke pa bo sa, mi ke pa bo sa e mente. Palabra di Dios ta bisa mi ku no tin ningun hende ta buska Dios. E deseo den bo, e, e loke ta kima den bo ei i den mi pa buska e kara di Dios, buska e presensia di Dios, tende e palabra di Dios, ta di Dios e ta bin. E deseo pa buska Dios ta bin di Dios mes. Awe mi ke invita bo responde na dje. Tende Jesus aki. Ta mi karné na tende mi bos i lo mi duna nan bida eterna. Awe bo ta un di Dios su yamá skohínan. Bo ta un di su karnénan riba e mainta aki. E ta yama nan i ora Hesus yama, awe ke e ke hasi un yamada na hendenan tambe ke ta hasi un promé yamada nan. P'esei mi ke bo tambe kuminsá kompartí mas i mas. Den e tempu nos mester di mas speransa. Tin tantu mal notisia. Hopi hende kai den desesperashon, triste. Ta ora pa nos share notisia positivo. Bo sa meskos ku ora bo tende ta tin un aksidente, presonan a hui, mi sa kiko mas ta tin. Manera ku se plama n'e mesun momento, ey, a tin un kos aki, ey tin un kos aki, tin un live aki, tin un live. Bai live awe share notisia di speransa. Hesus ta yamando hende pa bendishoná nan. Yahweh hinka bo mes den historia aki. Beibel ta bisa, I a sosodé ku miéntras e multitut tabata pusha bin para tur rònt di dje i tabata skucha e palabra di Dios, e mes tabata para kantu di e lago di Genesaret. Hesus ta tei multitut ta buska pasa di dje. Hende ke sa di Hesus. Oh, mi ke pa bo sa e meinta. Bendishoná bo ta si den bo tin un hamber i set pa sa mas di Hesus. Pasobra ora bo ke sa, el revelá su mes na bo. E ta bin revelá su mes na bo. Multitut tabata pusha pa bin serka dje kantu di laman. Awe si bo tambe ke bin serka dje, ruman, yega. I el a mira dos boto kantu di e lago. I e piskadónan a sali for di nan i tabata laba nan redanan. E ta papia ku multitut, e ta papia ku hende. Pero mi ke pa bo sa ku e ta un Dios atento. Bo por ta den e multitut, pero e sa di bo. Awe mi ke pa bo sa, bo den multitut ta skuchando e programa aki, pero Señor konosé abo. Bo sa ke el a bisa di bo i di mi? E dratnan riba bo kabei ta konta, mas ku konta nan ta numerá. Mi ta puntra bo awe meinta, bo mes sa kuantu nan ta? Kuantu drat tin riba bo kabei? Kuantu drachi kabei bo tin? Mi ta puntra bo meinta, abo sa? Ami tampoko sa. Mi ke pa bo sa e di, e di, e di, si mòfi ta kai for shel òf òf e souchi, bo no ta bal mas ke esaki. Mi sa bo ta di inmenso balor pa Señor awe meinta. El a mira e botonan na kantu, el a mira e piskadónan ku ta laba nan redanan. Awe ke bo Hesus a mira bo. Bo ta laba e redanan ora práktikamente bo a sali pa piska i bo a konkluí ku awe no tin nada. Bo ta laba e redanan ora bo a bo a sali pa piska. Anto bo a ripará ku awe no tin nada eigenlijk, bo no tin piská pa bo kue awe. i bo a kuminsá laba bo redanan. Anto Beibel ta bisa mi nan tabata labando nan redanan. Dus ku otro palabra, nan a sinti ku no tin piská mas pa kue. It is done. Nan a sali ku tur loke nan ta por. Komo piskadó no konosé laman. Nan a sali pa piska. Nan a wak e luna, nan a wak e tempu, nan di tin piska pa kue. Nan a hasi tur nan esfuerso. Nan a bai den, nan a hasi loke nan a kustumbrá di hasi. Nan, nan a hasi loke nan a siña for di nan antepasadonan di hasi. Nan a bai piska. Nan a hasi, nan a duna lo mehor di nan. O bo no ke pèrdè bo tempu, despues di duna lo mehor di bo. Nan a invertí tempu, plaka, rekurso pa kue piská. Mi anochi ei nan no a kue nada. Papiando ku hende ku a mente a hopi esfuerso pa invertí hopi pero bo no a kue nada. Bo a invertí den un yu, yawe yu ku un kaminda ku ta kibrando bo kurason. Bo nochinan lantá sin drumi. Bo sa kuantu kos bo a pasa kuné, kuantu bo a resa kuné i bo a resa p'e, kuantu bo a guia, bo a papia. Yahweh e yu ku un kaminda ku a sorprendé bo. Bo ta puntra, Bo tambe kuminsá laba reda numa, pasobra awe mi ta kue nada. Ora bo hasi esfuerso bo no logra. Wende ku e siman aki bo tambe ta desempleá, bo ke traha, bo hasi tur esfuerso, sí, bo a disidí ku no importa ki trabou ku mi haña, mi ta tum'é, pero bo a bai. Bo a solisitá, bo a kana, bo a pidi, bo a manda karta, bo a laga e bos kore for mester di trabou, tur kos bo a hasi. Pero final di kuenta bo no logra. Banko ta presionando bo. Bo a buska, bo a papia, bo a negosha, bo no a logra. Papia di ku hende ku obviamente a hasi esfuerso pero bo no a logra. Un hende ku obviamente inverti tempu den su matrimonio, bo inverti tempu den bo relashon di pareha. Boso a bai hasta counseling. Oh, boso a papia, boso a bisa, ban puru un biaha mas, ban puru. Boso intento, ba hasi hopi esfuerso, benga tempu den dje. A bisa bo train bo mes, a bisa bo boso a cambia esaki, atende asina aki. Oh, bo hasi esfuerso. Pero bo no a logra. Papiando ku hende ku obviamente inverti hopi tempu den bo salud. Oh, ruman, bo a benga tempu, bo a inverti, bo a come saludabel. Bo a biba saludabel, pero ata bo ku un resultado bo no spera, ata bo tòg ku un kanser, un malesa ku bo komprondé. Pende hende awe ka hasi esfuerso, pero hende ka ninga tambe bisa, Señor, mi no ke faya ku bo. I bo hasi tur esfuerso, tur promesa pa bo no kai, pa bo no frakasá. I bo a duna lo mehor di bo na plan, lo mehor di bo disiplina. Lo mehor, pero bo no a logra, bo a kai tòg. Depende ku hende bai meinta kisas. Koba pa bo gastunan, basta lo bo por hasi, pero ainda e situashon ta kaótiko. Hendenan ku a piska sin kue nada i bo ta labando bo reda. Hende ku ta bisa ta basta. Hende bisa ta kla, awor sí, no, no, no mas, no mas, no papia mi nada mas, no mas. No tin sentido. Ta p'e ku hende meinta na punto di entrega. Pero mi ke pa bo sa ku Hesus a yega. Mi sa ku ta yo no tumba e bo bisa mi no por lanta mas. Mi ke pa bo sa ku Hesus a yega. Tin un hòmber sintá na un pul di bo tèst bisa di ki mi no por yega pasobra hende ta na promé ku mi. Tin hende mal, tur klase di malesa, tur klase di malesa emoshonal, pero mi no por yega. M'a entregá na bo pasobra tur biaha ku mi intentá Tin un ta drenta e awa promé ku mi. Awe mi sa ke bo bin ta spera riba dje, pero bo no kue nada. Mi ve hende ku mi sa ke bo bin ta pidi, pero bo no logra. Awe mi ke bisa bo. Mi ta pende ku hendenan, mi ta pende ku hendenan ku di bèrdat ta labando reda. Labando reda riba bo matrimonio, riba bo yunan, riba bo finansa. Hendenan ku a yega na e punto di no ta mira salida mas. Hesus ta yega i ta bis'é, i ta bisa nan, Simon, Simon, bai kaminda den awa hundu i tira boso redanan pa bo kohe piská. Awe mi ta invitá bo ban un biaha mas. Awe mi ta invitá bo, mi sa kua ta sirkunstansia, bo a resa riba dje un par di biaha kaba, pero awe mi ta challenge bo, mi ta desafiá bo pa awe bisa, Señor, mi ta bai un biaha mas. Mi ta pone dos numero pa bo na e momentonan aki. Tres bia ocho mi ta konfia Dios awe. Tin hende mira testimonio ku nan a bolbe intentá ku Señor. Nan riba e mandato nan a bolbe yama. Mi ta invitá bo mi sa bo sirkunstansha, Señor ta papia i ministrá bo sirkunstansha partikular. Pasobra mi no por papia di bo sirkunstansha partikular den e programa aki, ta mintira ora. Pero tin un kabayero, un dama ku awe menciona ungi, Dios siervo di Señor. Ku mi ta konvensí awe, mi ta pende ku hendenan ku no ta mira salida, hende ku ta na punto di entregá, hende ku a kansa i ta kargá, hende ku a bisa esaki no mas, ku hende ku a pensa asta pone fin na bo bida, hende ku no ta mira salida mas, bo ta pensa bo ke bai Hulanda, laga tur kos atras, pero ku kimi, bo no ke, bo no ta gusta Hulanda, bo no ta mira, bo ta labando bo reda na bo meinta. Hende ku a give up riba edukashon na yu, hende ku bisa matrimonio awor si ta basta, no mas. Oh, hendenan ku ku a buska Señor i ta keda kai. Awe na bo dos numero, skucha e numeronan bon, tres bia ocho, sero un binti. Awe mi tin, di pa un rason mi ta sinti awe pa abo ku tambe ta labanta bo redanan, bo ku no ta mir'é mas. Abo ku ta kai den desesperashon, tristesa, strès, bo no durmi anochi, bo ta manda di dòkter, preshon ta subi, suku ta fè òrdu. Mi ke fita bo tambe meinta. Bo tambe luchando pa tempu largu. Pero bo a sinti bo ta e give up den e bataya kontra malesa, kontra kontratiempo. Awe mi ke invitá bo tambe. Hesus ku bisa bo ban un biaha mas. Mi da bo dos number awe meinta, no keda sin yama. Awe mi ta konfia Dios un milagro den bo bida. E number tres bia ocho sero un binti. Awe mi ta invitá tur ku ta skucha. Awe mi ke bo smak purba Dios. Bo ta mira djis ki rato tambe den e tekst aki. Tres bia ocho sero un binti. I ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Awe ki ten hendenan ku ta na punto di entregá, hende ku a kansa, hende ku a bisa no mas, hende ku na e punto di bisa awe si el sigui ta bin rementá, mi no por mas. Mi ke pa bo sa ku Hesus a yega, e ta gusta e ora by the way, ah. E ta gusta e di kuarta vigilia. E ta gusta e ora ku tur kos ta parse pèrdí. E ta gusta pa un rason, bo sa pa hende sa ku e ta Dios. Pa ora e intervení, un keda duda ku el intervení. Pa bo sa tin meta, te si ta provokau pa busk'é by the way. E ora ei, e bisa nan, ban awa mas hundu. Ban un eksperiensha nobo. Ban un di dos bia. Pepe ta ku hende awe meinta un tempu a sirbi Señor. Bo tambe a buska Dios den pasado. Bo bai bo iglesia, kisa bo bai esta iglesia ora di poder. Bo ta tin un situashon pero bo a bai pero bo a sinti ku nada un kambia. Bo a bai e promé bia pero bo a sinti ku kos un kambia. Awe mi desviá, a yega e tempu, yega e tempu pa bo di bai e di dos bia. No ta bon hopi bia Dios su yamada, Dios su bendishon ta den e di dos yamada. Bo ripará? Un tabata Abram, e promé salida, tabata Abraham, e di dos salida. Bo a ripará, no tabata e yu mas grandi. Kain, sino Abel, e di dos. Un tabata Jakòb, no un tabata Esou, e promé, tabata Jakòb, e di dos. By the way, no tabata e Jakòb, e promé yamada, sino Israel, e di dos yamada. No tabata Saulo, e promé yamado, sino Pablo, e di dos yamada. Oh, no tabata e promé Adam, e promé Adam a faya, ma e di dos Adam. Ora Dios bisa bo ban un biaha mas. Mi sa den kiko bo ta aki bisa bo, bo tin puru bisa aki un biaha mas. Tin hende desempleá, tin hende ku un mal, tin un sirkunstansha ku bo bisa bo no tin purba mas. Awe mi ta challenge bo, purba ku Señor. Tende Pedro ki ora ei, Señor, nos a kohe inter, nos un kohe nada, nos a piska kaba. Pero riba bo palabra, riba bo palabra, awe no ta mi palabra, mi ta disi instrumento. Mi ta disi un instrumento, me riba su palabra ki bisa bo, pan un biaha mas den awa hundu. Pero parece como awa hundu, loke bo no conoce prome. Ban caminda, bon bai prome. Awe ki ba bo na caminda un experiencia, bo na experiencia prome, den bo prome salida. Awe ki bisa bo mi pasi kosnan ku bo ku bo bo reda bai fluit. Ban den awa hundu. Ba den awa hundu e ta guia, e ta bisa nan unda. I segun bo ta bai bo por haña miedu, temor, bientu por supla, pero awe mi ta ban den awa hundu. I ora nan sesei, papia di wan nos a pista anochi, pero riba bo palabra lo mi tira e redanan. Riba bo palabra. Ora bo bisa mi tira e reda, pasobra bo manda mi, mi ta hasié. Awe hasi loke Señor bisa bo hasi. Awe mi ta motivá tur hende, tur hende, hende ku ta sinti kon ku bo tin, bo tin loke bo por duna, bo ta sinti un bashí. Bo a sinti bo no kohe nada, bo a invertí na bo bida, pero bo tin un bashí. Bo tin e outo, e kas, bo trabou, bo tin tur kos, pero tin un bashí, bo no kohe nada. Bo a sinti ku bo sal bo a bisa, mi a kore trae bientu. E di, Mi a stimulá mi mes ku biña, mi tin tur, i mi a ta rebenta tur kos ta vanidat, tur kos ta pasa bai. I bo tambe ta sinti bo no kohe nada den bida, bo no logra den nada. Awe ke bisa bo? Riba e Palabra di Dios ei mi a invitá bo ban bia mas. I e ruman a bin yuda bo den bo segundo yamado. P'esei no keda sin yama bo, meinta. Señor ta ministrá na bo. Tur hende, kisas bo bo ta mal riba bo kama di malesa, bisa, Señor, hasié di nobo pa mi. Tres bia ocho sera un 20, i ocho seis nuebe 21 50. I ora nan a hasi esaki, kiko nan a hasi? Bai den awa hundu riba e mandato di Hesus tira reda. Obviamente bo reda ke mi hasi yamada. Bo reda ku bo ta tira awe ta marka e numbernan ku bo tene, esaki ta bo reda awe. E reda aki lo salba bo. Mi ta konvensi ku e reda aki lo sirbi ku e piská ku bo sa unda buta. E palabra di Dios ku e rumannan ki papia den bo bida bai mainta, pronunsiá den bo bida lo no bin bèk bashí. Tende Señor ki e palabra ku ta sali for di mi boka. Pedro di, Riba bo palabra. Akaso Dios no a papia loke bini na eksistensia? Awe ki papia den bo bida. Si Señor papia den bo bida mi ke bisa bo. Pedro di, Riba bo palabra mi ta tira reda. I ora e a tira reda ku e piská kuminsá unda buta. Seguramente Señor papia den bo bida i e kier papia den bo bida. E ta papia, el a papia loke tin a bini existencia. El a papia bisa paralítikonan lanta na kamna. El a papia e kos a sosodé. Papia, Señor, awe meinta. Pero bo tende djis, nos ta bini palabra di Dios pa awe meinta, enkurashamentu, pero bo tin algun minüt. Mi ta algun ora pa bo yama awe meinta, entonces kuminsá riba e papia na bo personal. E dos instrumentonan aki, sí, ku imperfekshon humano, pero a ka pidi awe usa nan komo instrumento. Mi ta konvensí Señor a bisa nos tambe, den e último dianan aki nos lo ta su testigunan. Kreyentenan ku a bisa, Señor, usa mi, Spiritu Santu ta baha riba nan, i meskos ku a baha riba Hesus, kosnan grandi a pasa. Awe mi ta deklará kosnan grandi den bo bida. Riba e Palabra di Dios awe meinti, Señor a bin papia na bo. Bo ta bai skuch'é, bo por yam'é pa bo skuch'é personal, pa bo sirkunstansianan. Tres bia ocho sera un 20, i djis mi ta daba e Palabra di Dios enkurashamentu pa awe, pa bo no entregá. Pa bo sa ku Señor por hasi un milagro den bo bida den e nomber di Jesus. Skucha esaki, He'll do it again. E te bolbe hasié. He's gonna do it again. E ta mi orashon ku awe meinta. He do it again in your life. Segun bo ta yama, bo bisa, Señor, riba bo palabra mi ta sali un biaha mas. Riba bo palabra, Señor, papia na mi. Mi ta bai un biaha mas, Señor. He'll do it again. Tres bia ocho sero un 20 i tambe ocho seis nueve 21 50. He'll do it again. Or you may be down and feel like God has somehow forgotten. Bo tambe ta komo Dios a lubidá riba bo? Bo tambe ta sinti bo a pisa sin kue nada? Bo tambe sirkunstanshanan ku bo no por pasa dor di dje? I awor ki ta parse ku no tin salida. Bo ta labando redanan, bo ta hundiendo. Pero Dios a prueba bes tras bes den Scritura y den bo propio bida que te Dios bo fix asunto. Lord, fix it today. Lord, do it again. Lord, do it again. Do it again. Así volve así, Señor. He'll do it again. E te volve así. Wak unda, unda bo tabata i unda bo ta awe. I unda bo tabata, e ta bin hasié, e ta bin lanta bo un biaha mas. E ta bendishoná bo un biaha mas. Bo ta kohe piská e biaha aki si, anto bo no sa unda bo ta. E di, Boso lo buska mi, boso lo haña mi. Lo mi bendishoná bo, Dios, mi ta alabá bo, mi meinta. Not know when, but he'll do it again. E númeronan pa obviamente 3 bia 8 0 1 20 y 3 bia o y 8 6 9 21 50. Dos número obviamente. E ke bisa mi te papia den bo bida. E te algo ke papia den bo bida. Mi ke papia den bo bida. Awe meinta e ke papia di Dios di e sol, e strea, e lunanan. He's, he's your father. E ta bo tata awe meinta. E por calma e tormenta aki. Oh, e por reprende bientunan den bo bida awe. E ta papia la papia di bientunan silencio. E di, Poder a sali fo'i mi. E di, Lanta riba ku e bo kami kamna. E di, Stòp di yora. Ora Dios papia den bo bida. I Pedro di, Riba bo palabra, bo palabra no ta bolbe bek bashí. Ta p'esei awe mi ke bo, mi ta desafiá bo. Bo ta deskubrí ku awe palabra di Dios, i ora Dios papia asta atraves di su instrumentonan, e palabra no ta bolbe bek bashí. Mi ke awe mainta bo yama e numbernan ku nos ta na bo disposishon. Tres bia ocho, si bo a ña okupá bo ta bolbe yama. Noté, tres bia ocho, sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Mi ta bai yama e lianan di studio pa dos òf tres hende ku a bisa ruman, mi tambe ta labanta mi redanan. Pero awe e palabra mi ta bai enviá mas. Mi ta busca cara di Dios. Mi ta lanta, mi ta bin iglesia. Mi ta cuminsa resa bek. Mi ta cuminsa confia bek. Mi ta cuminsa kere bek. Oh, ma, ma, ma bisa no mas. Pero mi ta bai enviá mas, Señor, bek ku bo. Ku Dios bendiciona bo awe meinta. Numero pues tres bia ocho sero un 20 no keda si yama awe. You gonna miss, you might miss the word of God den bo bida. Bo por perde awe. Wa ora Señor ta pa, den pasado no. Ora hende tende ku Jesus ta pasa. Nan hasi tur loke posibel nan por top'é. No laga chèns pasa bo forbei. Awe meinta e ta akinan. Ruman bon dia, felis meinta. Aló, bon dia. Aló, bon dia. Bon dia, ta Dòkter Asjes. Sí, bon dia, mi ruman. Felismente, Dios bendiciona bo mente. Mi ta Juna Roy. Mi ta kier a bisa Dòkter Asjes, mi kier a puntra, mi tin un debe di Agua Lectra, debe ta 39.765 07. Mi sa ku Dòkter nan por hasi un un donashon. Anto pa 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 hasi un donashon e kaminda dòkter ta bai dòkter por puntra nan pa nan su donashon. Sí. Pasobra mi ta. Ta basta di shete luna kaba sin koriente mi ta aki. Ok, mi ta pidi ruman bo ta yama nos pa si tur eso pa interveni pa media pa bo pa poi un akuerdo. Yama ora bo kabe un dje dos numbernan ku nos a duna bo yoe meinta mi sa ku bo ta bisa Señor hasié pa mi hasié pa mi mi sa ti sa bo ta me purba tur manera bo no a logra. Mi ta konfia Dios bo sali de biaha aki. Yama un dje numbernan ku nos a manda offline awe meinta i na final mi ta konfia nos lo papia ku un persona Ku lo por intervení i wak kon por yuda bo sali afó. Dios a siep'é, Señor, mi sa i pa hopi awe mente, Señor, nan ta laba na reda, na redanan di di diferente kos den bida, pero awe mente mi numbernan ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho sero un binti. Ruman bon dia, Luis Meinta. Bon dia dokter. Bon dokter, dia. E number di kuenta ta diesun dieshete sero kuater shete ocho. Si. Mi ke ruman yama e number, yama e number, duna e number na ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta tambe tres bia ocho sero un binti. Dios bendiga bo meinta. Kende bisa bo tambe ta mira kisa bo no mira salida. Bo no mira salida, pero Dios por bes tras bes. Awe mi ruman mi ki declara salida na bo bida. Mi ta confia Dios. Nos so haci oracion pa bo y nos so interveni. Nos so yama e instancia necesario pa interveni pa bin cu acuerdo. Nos convenci Ku Dios por yuda bo. Yama e number ocho seis nuebe bintiun 53 bia ocho sero un binti awe meinta. Awe meinta mi ta daba e palabra di Dios. Bo sa palabra di Dios ta bisa den buki di Salmo 62, Señor ta papia un bia, ma nos ta tende dos bia. Mi ta daba un mensahe na un okashon no masha leu pasá mi a presentá den e programa aki ku e tema, mi a presentá e tema ei, e tema mi a presentá tabata Mi wesunan a seka. Por repará tin un paralèl entre ora bo a piska sin kue nada òf ora wesunan seka. Bo no a kome, bo no a bebe òf ba ba a ba muri ko ba ba bo bichi a kome bo wesunan, un sobra kasi nada, wesu so a sobra. Dependiendo ku abo tambe ta sin nan pos a seka, nan wesunan a seka, bo ta mira salida mas. Abo Señor ke bisa bo, mi ta bai duna bo bida nobo. Abo Señor ke bisa bo, mi ta bai restourá loke tira kochi a kome fo'i bo. Mi ta duna bo bek loke bichi a kome fo'i bo. Mi ta duna bo bek loke pandemia a hasi ku bo finansa. Mi ta duna bo bek loke kanser a hasi ku bo salud. Mi ta duna bo bida. Awe mi ke invita bo, skucha palabra di Dios aki. Ora Dios bin aden i bisa bo e wesunan aki por biba, e sirkunstansia bo den por kambia. Mi ta Dios ku por krea fo'i nada, kasi mi por hasi e wesunan aki biba bek atrobe? Si e por. Ami ke invita bo pone bo konfiansa den Dios. Mi a invita uni tur den tur sirkunstansia ku bo tambe a pisa sin kue nada. Ami mi papia ku hende tumbá abou, hende deskurashá. Ami ke motivá. Bo sa tin dia bo ta papia pa pa fu, awe ki papia esan hende ku di bèrdat no ta mira e mas. Òf hende kore tras di bientu sin kue nada, hende ta sinti un bashí paden, bo a kore tras di bientu, bo a piska hopi, bo a piska hopi, pero bo ta puntra kima kue a lo largu. E number bo sigui yama Remainder tres bia ocho ser un bin pa almas, e di dos bia, e di dos salida aki, e yamado aki riba bo i tende es bon loke Jesus a bisa, Pedro a bisa, Riba bo palabra mi ta bai atrobe, awe mi ke tende bo papia na mi, i si bo papia na mi, Señor, mi ta bai. I ora el a hasi esaki, el a kohe piská, el a bai riba e palabra di Dios. Awe mi ke feta bo tambe, hasi esaki. Marka un dje dos tumbernan, so mi ta kere nos por ministrá na bo asina personal. E ke papia individual na bo sirkunstansha awe. Esaki, awe mi ta challenge un hende den kualke situashon difisil, bo tambe no ta mira salida, desesperashon a drenta den, bo a piska sin kue nada, bo di otro bia den futuro, otronan si a lo, pero ami no. Ta ki falta mi anto? Dios a lubida riba mi, oh Señor. Mi ki feta bo, mi ta desafia bo, pasobra mi mi ta purba i bo no ta mira. Señor ta siña papia obviamente. Yama e number tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Konfi'é, laga ku ruman ki papia na bo. Konfi'é bo sirkunstansia ku di banda bo tambe na desesperashon, na labareda, na entregá, na tira rebète den tira serbète den rin, bisa no mas, ku bo ke bringa mas, bo no ke kore mas, bo a kai, bo di mi ta lanta mas, òf mi no ta mir'é mas. Òf esnan kisas ku ta bo a keda, bo no ta avansando. Bo ta e mesun kaminda, kisas bo tin tempu den iglesia pero bo no ta kresiendo. Bo ke mira mi Dios usa bo mas pero bo no ta mirando. Algu bisa bo mi ta hasi kosnan grandi ku bo sa niun a buta. Número bia mas ocho seis nuebe bintiun sinkuenta mientras mi ke fita momento aki ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti pa bo kompartí e palabra di Dios. Ta importante pa mas hende tende e palabra di speransa. Hopi hende desesperá. Awe share ku tur bo amigunan. Tur e amigu di Facebook bisa gewoon share e palabra djawe meinta e tema ta bay ta mi wesunan a seka. I bo konosé un hende ku su wesu seka, su pos a seka, su finansa seka, su matrimonio seka, kurason ta kibrá, hende a herid'é, kasá bai lag'é, yu a bai lag'é, enfin mi sa ke ta den. Òf el a seka spiritualmente, ya en ta resa mas, en ta kanta mas, en ta kere mas. Awe ke bisa bo, mi por revivá bo. Anto invitá bo den e momento aki pa bo kompartí. Like e página Iglesia Ora di Poder òf Radio Delta nuebe dos shete. Like e página Iglesia Ora di Poder. Bo bai na YouTube tambe Ora di Poder. Awe mi ke invitá bo pa kompartí e palabra di speransa ku otro hende. Señor lo bendishoná nan en grande. Papia, Señor, bo sirbidónan, bo sirbidó ta tende, i bo pueblo, Señor, ta tende. Si bo por sigui yama ocho seis nuebe bintiun i mi ta motivá bo, mi ta desafiá bo pa mira ku palabra ora hende pidi Dios anto promé di hende ku ta pidi Dios inspirá nan, guia nan, hendenan ungí awe mainta pa e trabou aki. Señor bo papia traves di nan e kosnan grandi lo pasa sigur den nomber di Hesus. Bo wesunan seka tin speransa. Tende kiko Dios ta bisa bo. Kiko Dios ta bisa bo di wesunan ku a seka, hende ku por a seka, kurason ku por a seka, pos ku por a seka. Mi sa ku área bo bida kos por a seka. Tende kiko esun ku a krea bo ke bisa bo awor. No tin niun manera nos Dios di bèrdat. Ku Señor bini su palabra awe meit. Dios benshoná bo tambe si bo ta habri bo kurason, bo alma awe meit. Wòrdu bendishoná ku e palabra di Señor. Ta mi orashon ku awe meit e palabra di Dios ku Señor tin pa bo no bolbe bashí serka Señor sin kumpli e propósito pa kual Dios a mand'é. I siguramente Dios ta bon. No tin niun manera dje. I e palabra djawe meinta, Mi wesunan a seka. E valei di e wesunan seku. Ora Señor proponé pa duna bida na loke a seka. Awe mañana tin un hende bisa, Kiko di bo a seka? Bo goso, bo alegria, bo vishon, bo famia, bo relashon, bo finansa, bo posnan di goso, alegria a seka. Pero awe Señor ta kla bisa bo, Mi ta hasi awaseru kai. Mi ta bai duna bida nobo, bo ta bai floresé, bo ta bai bona, bo ta bai lanta. Bo tempu di yora, stòp di yora, a yega. Bo ta bai mira kosnan grandi a yega. Awe mende mi ta sigur bo tin un ruman, un amigu, un ser stimá ku bo ke wòrdu bendishon ku e palabra di Señor aki. Mi ke invitá bo momentu aki tur ku ta riba bo telefòn, riba bo Facebook, share. Kompartí awe mende di bis'e skucha e palabra di Dios. Keda bendishoná, love, share, a komentá awe meinta e gran tema aki, Mi wesunan a seka. Bai na bo telefòn bis'e hende awe meinta. Página Facebook Iglesia Ora di Poder òf Delta Educativo i wòrdu bendishoná ku e palabra di Dios riba e dushi mainta aki. Papia Señor. Bo yunan ta tende. Nos a kla, Señor, nos di un palabra di Bo. Papia, Señor, Reino, Dios. Move awe mainta, Señor. Danki, Señor, pa Bo presencia. Den e nomber di Jesus. Amen. Danki Señor bo presencia awe mente. Bai, sigui share. E palabra di Dios ta bibu y poderoso awe mainta. Y lo no bolbe bek cerca Señor bashi. P'esey laga tur bo amigo, conocinan, ser stima. Na e momento cu nos mester di cincuenta, shen sharers cu ta comparti e palabra di speransa y di salbacion di Señor. Dios bendiciona bo. By the way, mi ke bisa bo. Tur bo esfuerso pa expande Dios su Reino. Dios ta rekompensá kada un di boso ku share e Palabra di Dios aki. Dios ta rekompensá bo. E di boso bai den henter mundu i hasi tur nashon disípulo di mi. Bo ta hasiendo otronan siguidónan, no di página di Facebook únikamente, sino siguidó di Jesucristo. Bendishoná bo ta awemente den e nòmber maravioso di Hesus. I nos ta klaba klaba e Señor awemente. Papia Señor. Na momento ki Señor laga bo Spiritu Santu baha un biaha mas, ku un unshon fresku for di shelu, Señor. Papia, o Dios. Move, o Dios. Mi ta di su instrumento, Señor. O Señor, pero abo papia, abo toca, abo restaura, duna bida nobo, Señor. Abo haci awa seru cay, abo supla bida, speransa, Señor. Den e nomber di Jesus. Amen. Y nos ta cla pa Señor awe mainta. Mi wesunan a seka. Ezekiel 37 ta konta historia di un vaye, un valei di wesunan seku. Ora nos wesunan seka. Papiando na kòwemente ki bisa bo ruman, Mi wesunan a seka. Anto Ezekiel 37, e profeta ta bisa asina aki, E man di Señor tabata riba mi, i el a hiba mi pafó den e spiritu di Señor, i el a pone mi meimei di e vaye, I e vaye tabata yen di wesu. Den valei, anto un lugá yen di wesu. El a simi pasa rònt meimei di nan i ata, tabatin masha hopi mes abou na suela den e vaye, i mira, nan tabata tur seku. Papiando e meinta di hende den valei i sintiendo nan seku, wesunan seku den un valei. Bo sa, valei ta sigui un seru. Bo ta baha for di un seru, despues ta sigui valei. Anto Valei ta sigui pues despues ku bo ta den top. Depende ku hende ku awe meinta un tempu tabata den top. Bo tabatin bo salud, bo tabatin bo famia, bo tabatin bo yunan, bo tabatin goso, bo tatin proposito, Bo ta tin un gran matrimonio. Bo ta tin bon entrada. Bo trabou tabata sigur. Bo tabata sigur bo ta rumbo pa alkansá e tòp di bo karera. Bo tabatin tur loke mundu ki por duna. Bo tabata kaminda pa alkansá bo ekselensia. Bo tabata riba e seru, you have been to the mountain top. Bo tabata eriba, bo ta tin tur loke bo anhela p'e, soña p'e, traha p'e, lucha p'e, bringa p'e, bo tin nan, bo ta den e seru. Pero despues pa un of otro motibu, O ruman, bo ta haña bo den e valei. Ba baha for di seru. Derepente un mal notisia, un kanser. Derepente bo ta tende ku shonnan mester baha gastu. Covid a dal aden, sirkunstansha a bòltu, kos no ta bayendo bon. O, m'a kansa, b'a pensa tur kos tabata bon. Bo ta tene oke, pero ora bo mundu bòltu. Ora loke bo no a spera sosodé, e yu ei a rebeliá kontra bo, Mama, Papa, mi no ke bebe bida aki mas. Mi ta kibra bin afó. Ora bida. Bida dal buelta ku bo no a spera. Ora bo a soña, bo futuro bo ta sigur, bo tur kos bo sa garantisá. Mi tin trabou te ora mi bai ku penshon, pero derepente bo mundu a kaba, a kambia. Bo ta tin bo yunan, bo a lanta, bo a krea huntu ku nan, pero e yu a bai afó bai studia. Ku mi sa kere bira mi derepente esun ku bo a spera bira grandi kuné morto a kue hiba bo ser stima, bo kasá, bo yu, kosa ku bo ora bida dal e bueltanan straño ei i bo ta abou den e valei. Bo no ta riba seru mas. O ora kosnan a kambia, ya bo no por paga loke bo ta paga mas, bo no por bishitá ke mester bishitá mas, bo hür ta insigur, bo kas ta insigur, bo tin chèns di pèrdè bo kas, Bo futuro i bo ta aki bou den e valei ba seka. Bo posnan a seka. Bo pos di goso a seka. Bo soñonan a seka. Bo viktoria a seka. E sentido ei di di ke biba a bai pèrdí i bo wesunan ta seku. Ma seru ta nifiká tambe pibia den Skritura, bo sa nan ta usa seru e kaminda, kaminda Dios ta biba. E presensia di Dios. E pre, bo ta sinti bo den e presensia di Dios. Bo ainda bo por mira e serunan. Bo ta sinti e presensia di Dios. E lugá ei, mi ta hende nan tambe ku un tempu tabata serka Señor. Bo a mira e man di Dios. Un tempu bo a papia di Señor kontra su bendishon, pero awe bo ta friu. Bo wesunan spiritual a seka. Bo konfiansa den Dios tambe a seka. Huntu ku sirkunstansha difísil, ora e kontratiempo a bin, bo fe den Dios a seka. Bo konfiansa den Dios a baha. Ántes bo ta resa, bo tabata kanta, bai bo iglesia, pero bida a dal bo asina duru, bo ta puntrando, Señor, bo t'ei? Señor, bo ta real. Kon bin mi ta bo yu, Señor? Mi ta resa i kos ta bai malu asina aki. Mi ta prende awe ku hendenan pasando den valei, hende pasando den valei di sombra di morto, e lugá skur, e lugá friu, kaminda bo ta yora, bo ta puntra, bo a pèrdè bo goso di bida, bo a pèrdè bo vishon, kos ku ántes ta interesá bo ya no ta interesá bo mas. Ya bo no ta bisti mas, ya bo no ta make up mas, pasobra bo ta sinti bo down, deprimí, bo a pèrdè algu di balor. I tin bia bo no sa kon kuminsá bèk di nobo. Tin un bashí i un tristesa profundo den e valei ei. I mi ke papia na bo mainta, Señor ke papia na hende. I bo ta haña bo mes den e valei ei. Ainda bo por mira e seru. Ainda bo por kòrda e dianan ku kos tabata bayendo bon. Ainda bo por kòrda e dianan agradabel huntu kuné, ku bo yu, ku e pareha, e ambiente di trabou. Bo ta kòrda bo añanan di promoshon, bo añanan di bonus, bo aña di dertiende maand i awor mitar salaris, un kuart salaris, 20% ménos i kosnan ta sekando. Awe mainta, Señor ke papia na bo. Hende pasando dor di e valei. Salmo 84 tambe ta papia di un valei. Salmo 23 ta papia di un valei. E valei ei kaminda bo ta puntra, Señor, ki ta pasando? Salmo 84 tambe ta papia. Salmo 23 ta bisa, Ora mi ta pasa den e valei di sombra di morto. Nos tur den bida lo tin valei. By the way, mi a deskubrí ku bida ta manera, bida no ta un liña rekto. Bida ta subi i baha. Tin tempu ku lo bo ta haltu, ma tin tempu ku lo bo ta bou. Pero sigurá bo mes tabata mainta ku apesar di e subi bahanan, bo tendensha ta bai ta ariba. Ta p'esei bo no por kai mas abou di kaminda bo tabata ta. Anto e buki di Salmo tambe ta papia, Salmo 84 tambe ta papia di e valei aki. Salmo 84 ta bisa asina aki. Salmo 84, versíkulo 2, tambe ta papia dje valei. Salmo 84, versíkulo 2. Um, sí, pasando dje valei, pasando dje valei, un momento asina aki. Um, no sé versíkulo korekto. Salmo 84, versíkulo 6 bisa aki, Pasando dor di e vaye di Baca, nan ta hasié bira un fuente, tambe promé yobida ta tap'é ku bendishon. Kibe nos tur lo tin tempunan ku nos lo pasa dor di valeinan. Pero biniendo bèk na Ezekiel 37 awe mainta, nos ta haña Señor su palabra. Su konsuelo, su konseho pa tur esnan ku ta pasa den e valei aki i kon pa sali dilanti, kon pa subi bèk atrobe, kon pa lanta fechi abou, kon pa revivá, kon pa ta e hende ku Dios a krea bo bo ta, kon pa lanta for di loke bo ta den ei. Stòf bo paña, stòp di yora i bisa ku ainda tur kos no ta pèrdí. Awor bo sa wesu Ta e ultimo kos ku ta sobra ora bichi a kome tur otro kos. Bo ta den un valei awe mainta, ya bo goso a bai. E bida vibrante ku bo ta tin un tei mas. Bo tei na bida pero bo ta bisa mi sa ku mi ke ni tei of laga tei. Bida vibrante no tei mas. Bo ta pasa den un sombra di vaye di morto, di skuridat. Bo soñonan a bai, bo speransa a bai, pruebanan tin bo den un valei. Pero e meinta, valei ta e lugá abou, valei ta e lugá di prueba, e lugá ku tin bia asta bo bisa lugá ku ku bo a muri emoshonalmente, bo a muri, bo a pèrdè bo goso, bo ta na bida si! Anto tin poko wesu kompletamente seku den e valei aki. Anto e ultimo kos ku ta keda bo repará ora tur kos a kaba ta wesu. Bo ta habri grafnan, kèldernan bieu, ora ya tin bia no tin nada di kueru, nada di, bo ta haña wesunan. Dus ta loke ultimo ku ta sobra. No tin speransa mas. Mi ke bisa bo, no tin speransa mas, no tin lagrimanan. Papia na hende ku awe ta asina seku ku ni yora kasi bo por bo yora asina tantu bo por yora mas. Hende ku awe mainta kisa ya bo stop di bai iglesia pasobra seka. Hendenan ku kisas den tur área di bida ta seku. Ya bo no tin soñonan mas, desesperashon, bo no tin vishon mas, bo wesunan ta seku. Pero obviamente mi ke pa bo sa, ta e último kos ku ta sobra. Kisas obviamente bo a pèrdè masha hopi kos, pero mi ta yama Dios danki ku asta pa e wesunan seku. Si ainda bo tin bida, mi ruman, si e wesunan por ta, si ainda tin wesu, Señor Dios por i ta hasi un milagro. Awe mainta, pues mi ke invita bo, no focus tantu riba loke bo a pèrdè. Sí, loke a pèrdè ta hasi doló. Loke bo a pèrdè ta hasi hopi doló, e ta sinti un bashí enorme. Pero awe mainta focus riba loke a sobra. Bon por cambia ayera. Bon por cambia cosnan cu a pasa. Tin bia bo por soña, lamenta, bo por sigui yora, bon por cambia loke a pasa. Mi ke pa obviamente bo focus riba e wesonan cu a sobra, loke tin den bo man, pasobra ke tiki den bo man aki, ora Dios haña un tiki den su man, e por haci cosnan maraviyoso. Y ora ey nos ta haña e historia aki, Señor ta cuminsa haci su trabou. Y e ta puntra mi, Yu di hende, hende, e wesunan aki por biba? E wesunan aki por biba? Loke ta morto, loke a perde speransa. Yawe mi ta puntra bo tambe, kisas un hende ku ta yorando. Señor ta puntra bo, bo por biba? Bo por biba? E pregunta ta obviamente, bo ta kere bo por gosa bo bin bek atrobe? Bo ta kere ku Señor por hasi algu nobo den bo? Bo ta kere ku aumenta e por rekonstruí bo asta mas grandi ke promé bia? Bo sa ke por hasi kosnan mas grandi ku bo pidi òf pensa? Bo ta kere aumenta ku abo ku ta yora, lamentá, bisa tur kos ta pèrdí, bo ta kere bo por bria bèk atrobe? Abo kisas ku awe ta soltera, kasá bai laga bo, pareha bai laga bo, bo ta kere bo bo tin un bida vibrante, yen di goso komo muher soltera ku loke sobra? Abo kisas bo no tin e salud di vigor di antes mas, bo sa ku bo biba un bida vibrante, bo testimonio ta na bo vigor, bo ta kere si awe mainta? E pregunta ta, bo ta kere? Prima Dios danki awe mainta. Ku ainda e wesunan aki por biba. Wesu ta loke ta duru, resistente. O awe mainta ta puntra, pero bo ta kere mi por biba? Bo ta kere tin speransa pa mi, ruman? Un momento, ma kai sera. Mi nòmber a ta dañá, mi tin reputashon. Bo ta kere mi por biba? Anto e profeta bisa, O Señor, ta abo so sa. Tin momento den bo bida ku bo mes no ta mira ku bo biba. Bo no por mir'é mas. M'a faya asina tantu bia, Señor. Tin asina tantu obstáculo, Señor. Asina circunstancia ta bisa mi simplemente bo no por. Awe mi ta puntra, ta difícil pa mi biba. Oh, specialmente ora estadística ta contra bo. Kon mi por biba, Señor, ora nan estadística ta bisa homber of muher ta infiel, lo sigui ta infiel? Kon mi por hasi biba ora, Señor, mi matrimonio yega na un punto kaminda no tin nada mas, amor a kaba, Señor? Kon mi por biba, Señor, ora mi ta un hende yen di kompleho, yen di trauma, mi a wòrdu humiyá, batí, rechasá, maltratá, o Dios? Mi por ekspresá amor, mi por stima. Bo ta kere un hende abusá, maltratá manera mi, ku kompleho manera mi, ku ta sinti ku mi no ta nada, ku mi tin balor, ku mi no tin skol, o Señor, mi tin edukashon, mi no tin título, mi edat, o Señor, kon mi por a trabou bek di nobo? Ora ta parse imposibel, ora estadístika ta kontra bo, ora probabilidatnan no ta na bo fabor. Señor ta puntra, Bo por biba. O hábitonan ku bo a lucha ku nan pa tempu tin vense. O ora mi ke bisa bo ainda sikológikamente instabil. O Señor, na mi edat, ku mi sinkuenta i piko, bo ta kere tin un trabou pa mi ainda, Señor? O ora hende, ora kosnan ta parse imposibel, bo mes ta puntra, Señor, bo ta kere nuevamente pa bo mira gloria di Dios? Bo tin di kere Dios. Abo tin di kere ku e wesunan aki por seka. E ta bisa, Señor, abo so sa. Mi ta komprende tin bia bo mes ta sinti ku bo no por. Pero awe mainta Dios sa. Dios si sa. I awe mi sa bo Dios si sa. I awe mi ke deklará, bo wesunan seku por biba atrobe. Dios sa. Bo sa dikon? Seka hende tin kosnan imposibel, ma seka Señor Tur kos ta posibel. Akaso tin algo imposibel pa Jehová? Akaso bo no konosé e ekspreshon bíbliko, Tur kos mi por den Kristu ku duna mi fortalesa? Akaso bo no sa ku Palabra di Dios ta bisa bo ku nos sa ku tur kos ta obra huntu pa bon pa esnan ku ta stima Señor, esnan ku ta yamá segun su propósito? Bo sa ku den tur e kosnan aki bo por ta mas ku vensedor. Ante ora nos ta haña e sekreto kon pa pasa dor dje valley aki hasi nos wesunan seka. Na promé lugá, mi ke bo kòrda, ruman den Kristu, e tèks ta bisa ora nos ta pasa den e valley di sombra di morto. Mi ke pa bo sa awemente e valei ku bo ta den, atenshon, e valei bo ta pasa dor di dje. Awe bo a bin pa bisa bo, bo wesunan lo no keda pa semper seku, bo ta pasando den e valei. P'esei proponé pa bo no keda pegá den e valei. Proponé pa awemente bo no settle den e valei. No konformá bo mes solamente ku bida mediokre di yora, di lamentá, di depreshon, kasá a muri, trabou a muri, yu un tei mas i keda yora. No, bida ta kuminsá, pasobra ainda bo tin bida! By the way, lami kuminsá ta bisa bo awemente, ora bo wòrdu kreá, Bo wòrdu kreá bo so. Bo no wòrdu kreá ku kasá, ni yu, ni trabou. Ora Dios a formá bo den barika di bo mama, ora El a forma bo wesunan, El a formá bo bo so. Bo tin ku mama ainda, p'esei baña kos na kaminda, ma e Dios ku a formá bo na prinsipio bo so, ame bo por ta bo so, E por formá bo un biaha mas. Mi ta, laga mi ripitié. Dios a forma bo bo so for di nada. E di a forma bo temerosamente maravioso. Mi sa ki bo por a perde, hende por a bai, trabou por a bai, yu por a bai, nomber por a bai, reputashon por a bai, bo goso por a bai, bo viktoria por a bai, pero e Dios ku a forma bo fo'i nada por bolbe forma bo. Amen. Anto e mainta bo tin cuminsa kere cu bo ta pasa den un valei. P'esei no traha cas den valei. Valei ta lugar temporal. Si bo kier traha un tent bo ta ruim op sigui dilanti. No keda den e valei. Laga mi sabi un kos mas di valei. Bijbel ta bisa bo ta pasa den e sombra di morto di valei, un lugar skur. I di aña bo ta pasa den e valei di sombra di morto. Bo ta pensa ku un sombra en realidat no ta realidat. Bo ta pensa ku skuridat no ta skuridat. Tin den un valei skur awe bo no mira salida. Bo tin miedu dje skuridat. Bo tin miedu dje sombra, pero bo sa ku bo no por kue skuridat tene. Bèrdat, e bèrdat ta ku skuridat no ta ni real, p'esei mi ke invitá bo mente no tene skuridat, pasobra no ta real. Skuridat ta únikamente ousensia di lus. Dus ta ous no ta bon. P'esei no kue bo status awor aki selebr'é, keda tene na dje. Ta ousensia di lus. I mi ke bisa bo awementa, si lus bria di nobo, si bo sa da si lus sende di nobo, skuridat lo bai. O awementa, pero mi ke bisa bo di otro banda tambe, sabi ku den skuridat strea ta bria. Atenshon, ta den valei strea ta bria. Bo sa ku awor aki ta den dia. Bo sali afó wak, awe ta nublá, pero kualke otro dia bo sali afó, bo sa ku e streanan t'ei awor aki. Pero bo por mira nan. Ta ora bira skur, ta den skuridat strea ta bai bria. I awe mi a ke bisa bo, strea ta bria den bo skuridat. Lo mehor di bo ta e sali. Bo tin mas poder ku bo ta pensa. Bo tin mas kapasidat pa lanta bek ku bo ta pensa. Bo tin mas kapasidat di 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 resilience, di bo bounce back ku bo ta pensa. Bo tin mas abilidat pa come back ku bo ta pensa. Oh, bo ta kla pa bo come back awe mainta. Bo ta kla pa bo wesunan haña karni bo biba atrobe. Anto mi ke bisa bo, kòrda ku valei ta den transishon bo ta. Den valei bo ta den transishon, pasobra no keda pegá. Bo ta na kaminda pa bo siguiente yamado. Tin kosnan den bo bida ku ta temporal. Tin hende ku Dios a permití den bo bida pa un tempu. Bo ta ei ku mi? Pasa ku lo mehor di bo. Ora nan tempu a pasa, nan tempu apuntá a pasa, Dios ta bisa bo sigui dilanti. P'esei no keda tene na kosnan ku Dios a bisa bo move. Tin un tempu stipulá pa tur kos pa bo di solo. O, ti tin bia nos tin etapanan di bida kaminda bo yunan teme. Tin un tempu ku nan ta pasa bai. Ke mi tene kuenta awe mainta ku Valei ta den, nos ta den transishon. Bo den un tempu di kambio, den transishon, ok, den otro dimenshon. Sabi ku Dios ta mirando bo den otro fase di bo yamado, otro fase di bo proposito. Nos yunan ta ei pa un tempu, bo trabou ta ei pa un tempu, pero bo ta den fase di transishon. Ke mi di tene kuenta awe mainta e e e e e e ku loke bo a sobra, pasobra bo ta den un dimenshon di bo yamado. Anto e ora ei Señor ta kuminsá papia kon e ta hasi wesunan sekunan aki biba. E ora ei Palabra di Dios ta bisa asina aki, Señor, abo so sa. I Ezekiel 37 ora ei nos ta sigui lesa, anto el a bisa mi, Profetisá over di e wesunan aki i bisa nan, O wesunan seku, tende palabra di Dios. O tin bia bo tin di rekonosé bo kondishon. Na promé kos pa bo mira Dios intervení, Señor, sí, mi ta deprimí. Señor, sí, mi tin un tristesa profundo. Señor, sí, mi ta seku. E ta importante, bo ta bo mag, it's okay. Loke a pasa ta hasi doló, bo ta bon, nos tur por yora un tempu. No tin problema pa yora, e ta oke pa yora. Ta p'esei dado momento Hesus ta topa un muher ku dera su úniko yu, Hesus ta bisa, Stòp di yora, ke mi tin un tempu di yora i lamentá. Sí, loke bo pèrdè ta di balor, loke bo hasi pèrdè ta kosa ku bo biba p'e. Sí, pero awe mi ke bisa bo tin un tempu di yora i tin un tempu di stòp di yora. Ke bo tin di rekonosé e wesu di Señor ta bisa wak, profetisá, o wesunan, Tende e palabra di Señor. Sí, bo ta den e kondishon ei, pero awe mi ta bisa nos, profetisá i bisa nan, Tende palabra di Señor. Awe mi bisa bo, asina ki Señor ta bisa e wesunan seku aki, awe Señor. Esun ku tin poder, ku tin tur, mi ta dis un mensahero, mi ta dis e kanal, pero Señor bisa bo obviamente tende su palabra aki i tum'é, tuma Dios su palabra na serio. E tur loke Dios a papia, no, tur loke tin bini existencia di palabra. Señor a papia bisa sea lus, lus a bin. Señor di ku un hende sea saná, el a sana. E di bientunan silencio nan a tende su bos. Ora Dios ta papia, ora Dios papia, kere Dios. E di bisa ora ei, Señor bisa, mira, Bisa e huesnan seku, Mira, Señor ta bisa bo, Lo mi hasi rosea bin den boso, mi ta bin duna bo bida nobo, i boso lo biba. O awe meinta un hende ku ta ta pensa ku speransa a kaba, tin speransa awe meinta. Wende ka give up, ku a bisa no mas, mi ke bisa bo te biba ruman. Den e nòmber di Hesus, palabra di Dios no ta bai faya. E di wak, algu mi ke deklará, mi ke bisa, mi a bisa, bin pa bisa wende ku bo wesonan ta seka awe mainta, bo ta bai biba bèk di nobo. Riba e palabra di Dios, e disipelnan tambe un bia a prediká henter anochi sin kue nada. Hesus a keda ban un biaha mas. Ban den awanan mas hundu. Na mi un di dos chèns ku bo bida. Na mi oportunidat bo ta mira ku mi propósitonan. Kisas e tempu ku bo matrimonio, bo yu, tabata un parti di bo proseso ku mi a usa hopi. Tabata parti di bo yamado. E den ban den awa mas hundo. E Bijbel ta bisa, Pedro di, Señor, mi ta mir'é. Meskos ku e pueblo aki, Señor, mi ta mir'é, porque e profeta. Sin embargo, riba bo palabra. E ta bisa, Awe wak, lo bo biba. Lo mi pone múskulo riba boso, hasi karni bolbe krese riba boso, kubri boso kurpa, pone rosea den boso, pa boso biba, i boso lo sa ku ami ta Señor. Ku ta bon? Dios bisa ta ami ta bai hasié. Bo mes lo puntra na final, Ruman, mi por a maginá mi? Mi por kere? Ami lo hasié. E kuminsá bisa bo, e bisa profetisá. Tende e Palabra di Dios. Stop di tende loke hende ta bisa. Ok? Stop di tende kisas loke otronan ta bisa. O kisas bo ta, bo ta konstantemente tendiendo kiko hende ta bisa. Anto awe menshi ta bisando bo, Mi palabra lo no bolbe bek serka mi bashí. Mi sa ku e statistika ta bisa bo no por. Tin bia bo mes ta bisa bo mes bo no por. Pero awe bo tende e bos di Señor bisa bo, si, bo por. No tin nada imposibel. P'esei bo ta hasi bon di skucha e palabra di Dios. Habri Skritura, bai bo iglesia, tende e palabra di Dios, resa, bisa Señor, papia Señor, mi ta tende Señor. Señor, toka mi un biaha mas. Papia Señor, bo yu ta tende. Tende bos di Dios. Tur kos ta bini di kere Dios. Tende i kere. Fe ta bini di tende e palabra di Dios. Awe mainta tende i kere e palabra di Dios. E ta bisa e ora ei, Ami lo hasié. E gran Ami ta. Esun ku a krea bo for di nada. Ke bisa bo, Mi por hasi bo wesunan seku biba. Tur kos ta tende mi bos. Tin wende ku awe mainda spiritualmente bo ta seku. Físikamente bo ta seku. Emoshonalmente bo ta seku seku. Finansieramente bo ta kibrá, bo ta broke, bo weso ta seku. Tin wende ku awe mainda bo soñonan a seka, bo speransa a seka, bo pos di goso a seka. Pero awe mi ke bisa bo, Señor te bolbe hasié. M'a mira esei asina tantu bia pa otronan i den mi mes bida e ta duna bida nobo. Mi ke bisa bo awe asta para bo dilanti, asta e programa aki den e nomber di Hesus haña bida nobo. Pasobra Dios e Dios hasi kosnan grandi. Dios ta un Dios kreativo. Dios ta un Dios imaginativo. E ta un Dios ku hasi kosnan, e por keda fo'i nada, e por bolbe hasié. I ora Dios bolbe hasié, ojo, ora Dios hasi algu e di dos bia. Bo sa kuantu bia e ta hasi mas grandi ke promé bia? E tempel su gloria di Dios tabata muchu mas grandi ke promé. Jakob ta e promé, ma Israel, esun ku a vense, ta muchu mas grandi ku Jakob. Abraham tabata esun promé, esun débil, ma Abraham, ora ku a den e proseso, loke despues ta sali dje proseso di kandela, di valley, ta mas grandi ke promé. E segundo Adam ta muchu mas grandi ke promé. E ke bisa bo e meinta, Mi sa e plannan ku mi tin pa bo. Mi plan ta pa duna bo un speransa. Lo bo tende, lo mi duna bo un futuro. Awe ke bisa bo e promé sekreto, tende palabra di Dios, kere Dios su palabra, kere Dios su promesanan. Dios ta fiel, e no ta faya. E di mi ta hura na mi mes pasobra mi por hura na otro hende. Number dos, e ta bisa ora ei, supla bida. E di supla rosea riba nan. Señor a bisa ku otro palabra, lo mi supla di mi mes den boso. Lo mi hasi loke mi hasi na prinsipio. Bo ta kòrda kiko a pasa ora Dios tabata forma hende? Ke mende, ke bisa, bo ta kòrda ora Dios ta forma hende, e ta forma e pòpchi di klei for di lodo. Despues Dios ta supla di su mes rosea den e hende i e ta bira un ser bibu. Awe Dios ke supla di su mes den bo. E ke bin habitá den bo. Ku rason e apòstel Pablo di si, Mi ta dobla mi rudianan pa boso por komprendé e asuntu aki, ku Kristu por habitá den boso. Esun ku a krea bo bia pasá por bolbe hasié. Tur loke wòrdu kitá fo'i bo ta biniendo bèk. O, awe mainta, bo goso ta biniendo bèk, bo salú ta biniendo bèk, bo viktoria ta biniendo bèk. I mi ke bisa bo awe mainta, loke Dios ta bai hasi ta mas grandi ku loke bo pidi òf pensa. I e ta bisa e ora ei, I boso lo sa ku ami ta Señor. Bo sa ku ami ta Señor. Hende lo puntra bo, Ta ken esei? Ta ken esei? Unda ta mesun hende esei? Hende lo puntra, Sí, kon por ta? Pero awor mi bisa bo, si no tabata pa Señor na mi lado, unda lo mi ta? Dios a hasi algu den bo bida ku lo no keda duda ku ta Dios a hasié. Awe mensha ke saka bo for dje valei aki. E ke hasi bo un hende nobo. Den versíkulo shete ta bisa e ora ei, Asina mi a profetisá. Mi a profetisá manera mi a wòrdu ordená. I awe mainta mi tambe ta profetisá riba bo bida. I miéntras mi tabata profetisá, i awor aki mes si bo kere Dios mi ke bisa bo, algu ta pasa. E di a bin un boroto, i mi a mira un sakudimentu, i wesunan a bin pega na otro, kada wesu na su wesu, i mi a wak, i ata a bin muskulo riba nan, karni a krese, i kueru a kubri nan, ma no tabatin rosea. Si bo kere Dios awe meinta, kos ta pasa. Kosnan ta pasa. Me ora ei den versíkulo nuebe e Señor a bisa mi, Profetisá na rosea. Yahweh ke profetisá riba bo bida. Mi ta invitá bo, si ta posibel, bai bèk skucha atraves di Facebook e mensahe anterior djayer na kosnan mas grandi ku nos por pidi òf pensa. Señor a bisa ora ei, Supla bientu di nobo. Supla rosea di nobo. Supla rosea di nobo. Anto bo sa den Skritura, rosea, bientu, ta e palabra nefesh, ku hopi bia ta representá òf tur bia representá Spiritu Santu, Spiritu Santu. Señor ta bisa bo e meinta, Lo mi pone den bo, anto esaki ta e sekreto, lo mi pone den bo di mi espiritu. E di, Esaki ta loke lo mi hasi ku kas di Israel, mi ta pone den bo di mi mes. Mi ta supla den bo di mi poder. O awe mainta, Señor, o supla den nos, Señor. Nos kurason kibrá, e di, laga e Spiritu Santu bin, Señor. Pidi p'e, resa p'e. Pidi Señor, o mi ke bisa bo, pidi Señor, yena mi ku bo Espiritu, supla den mi, o Señor, sopla en mi, Señor. Bo sa ku Spiritu Santu a bini, no tabata su bibé tin mester di un tempu di preparashon. E disipelnan a resa pa Spiritu Santu. Nan a, i Spiritu Santu a bini. Spiritu Santu tin mester di un breakthrough. Oh, bo debe kibra ku Señor, atami aki. Realisa bo kondishon, Señor, mi n'ta digno, Señor. Oh, Señor, mi, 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 mi tin kos den mi kondishon, pero Señor, hasié den mi. I Señor su promesa ta, Lo mi supla Spiritu Santu den bo. I ora ei e ta bisa, Bin, Spiritu. I asina mi a profetisá, i rosea a bin, i nan a haña bida, i nan a parba nan pia, i nan a bira un ehérsito sumamente fuerte. Awe mainta, nan grafnan a habri, Señor ta bisa. Mi a profetisá, i mi a mira nan grafnan habri. Graf, mi a mira nan stòp di yora. I mas di nan sali for di nan grafnan, nan a stòp di sinta den shinishi. Awe mainta, Señor tin hendenan morto spiritual ku bida nobo ta kuminsá. Morto emoshonal, bida nobo ta kuminsá. Tene físikamente bo matrimonio, pero Señor ta bai hasi atrobe. Lo bo biba. Mi ta bolbe hasié. Nada por stroba mi di duna bo bida bek di nobo. Awe ke bisa bo, mi ta Dios ku por duna bida bek na bo wesunan seku. Mi por restourá bo goso. No ta bon ku kada bia ku nos pèrdè algu, Pasobra Señor ke bisa bo mi a kiba bo na siguiente nivel di dimenshon. Despues dje valei aki ta bin seru atrobe bo bo subi. Mi plan no ta pa bo keda semper. Mi ta biba bo na bo dimenshon. Tin di nos kisas bo yunan a bai ta un otro etapa di bida kuminsá. Puntra Dios awor kual ta mi propósito. I di lo bo ta un ehérsito grandi. Komprendé bon ora Dios a forma bo el a krea bo ku un propósito. Anto tin bia, tin cosa ta parcialmente ta bo propósito. E no crea bo unicamente bo ta casá di un hende, pareha di un hende, mama di un hende, yu di un hende, trahadó di un compania. No! Bo yamada ta muchu mas ke esei. I hopi bia nos a keda pegá na e pida ei ku nos a pèrdè. Pero bo yamada ta muchu mas grandi ke esei, mi ruman di Kristu. P'esei awe mainta tambe ta ora bo pèrdè algu, bida kaba, kisas bo ta un biuda awe. Dios tin propósito. Mi puntra Dios, Usa mi awor. Bo sa ku kuantu kos bo por hasi awor ku bo no por hasi promé? Bo sa kon Dios por usa bo den etapa aki di bo bida pa kos bo no por imaginá bo? Anto, by the way, bo tabata sa ku segun bo ta kana den bo propósito, Dios ta sana bo, ha? Segun bo ta kana bo propósito nobo, Dios ta bai sanando bo. Algun di boso bo sa, bo kuminsá konta ki Dios a hasi pa bo, kon Dios a guia bo dor. Konta bo bendishonnan, wak loke bo a sobra, wak paden, stòp di sigui yora. E huesnan ta serka di bèrdat, pero bida nobo ta kuminsá. Anto ta dis un etapa di bo bida kisas por a pasa i Dios ta kla pa kosnan grandi. Tin di nos tin muchu mas, nos a sobra kosnan duru. Wesu ke menu duresa, bo tin fortalesa, ainda den bo tin kosnan grandi ku Dios por usa. Dios ta depositá den bo wesu kosnan duru, resistensia, kapasidat, oh, imaginashon. Kisas den bo promé salida hende a destruí bo balor propio, pero ora Dios forma bo bèk di nobo, kisas bo no tin e skol, bo no tin e preparashon, ma ora Dios forma bo bèk di nobo, mi ke bisa bo, Anto tur loke hende a kita, bichinan a kome fo'i bo, e ta bira srou wek di nobo. Bisa, Señor, ami ainda hasié pa mi. Duna mi bo Espíritu, Señor. Renobá mi, o Señor. Transformá mi, o Señor. It is well with my soul. Grafa e último kantika riba e playlist te te abou. Mi ke hasi orashon awe mente pa Señor restaurá Tur ku nan wesunan a seka. Te abou riba e playlist It is well with my soul. Awe mi ke bisa bo Señor ke hasi algu nobo den bo bida. Esaki no ta fin. Bo sa kiko ta pone nos desesperá tin bia? Bo ta pensa ku no tin bida mas. Tin bia nos ta pensa ku no tin bida mas. Anto desesperashon ta nifiká ku bo no por mir'é mas. Pero awe ke bisa bo mi ta hasi algu nobo. Mi ke hasi algu nobo den bo bida. Bo sa kuenta desesperá, so bo tin speransa. Pero awe ke bisa bo, mi ta hasi algu nobo. Kohe mente bo pone bo konfiansa den Dios ke bisa bo for di nada lus a bria. Dje mesun manera lus lo bria for di skuridat den bo bida. Lus lo bria i bo tin e tesoro aki, tin tesoro en depositá den bo. Bo no ta mir'é, e ta depositá paden, den e skuridat, den e matris, pero bo ta bai duna lus, mi ke bisa bo awe mainta, na kosnan nobo. Bo ta bai duna lus na kosnan nobo awe mainta. I Corinto bisa esta aki, Oh, nos tambe tin e tesoro den pachi di klei. Mi sa ku bo ta yora awe mainta, pero mi ke pa bo sa awe mainta, ruman na Cristo. Bo ta bai duna lus, lus ta bai bria fo'i bo. E ora e apòstel ta bisa, P'esei, nos ta primí di tur banda, ma bo no ta plachá. Bo wesunan ta pensa ku bo ta derotá, pero bo no ta plachá, mi ruman na Cristo awe mainta. Palabra di Dios bisa e ora ei, Bo ta primí di tur banda, bo no ta mira salida. Pero algu bisa bo, No desesperá, pasobra bo Dios ta na kaminda. E ta kla pa e di dos fase di bo bida, e vershon nobo di bo den e nòmber di Hesus. Bisa, Señor, ata mi bida aki, Señor. Forma mi un biaha mas. Entreg'é bo bida, bo kurason. Bisa, Señor, usa mi pa bo propósitonan. Aleluya! Di nos un ta persegui di tur banda, pero nos no keda desampará, bo no ta bo so. Tumbá abou, pero nunka destruí. Awe mende tin di boso tumbá abou, pero bo no ta destruí. Bo ta tumbá abou, e ousensia di e ser stimá, e ousensia di relashon, ousensia di bo soño na bo trabou, bo ta tumbá abou. Pero bo no ta destruí, bo no ta destruí, bo no destruí. Bo ta bai lanta den e nòmber di Señor. Ku Dios bendishoná bo, amen. Subi muzik pa mi, tin ke mas awor. Si kende bisa asina aki, pone di nobo e kanshonnan aki, e himno aki skibí pa un hòmber, kuminsá di nobo. E hòmber aki ku a skibi e kanshonnan aki, e himno aki. Ku tambe lo skibié despues ke llega den sitio kaminda su yunan, su famia tabata hibando un biahe for di New York pa Inglatera. I na kaminda e barku a sink, su señora so a skapa. El a perde henter su famia den un tragedia. Ma e por a papia dje pas ku Dios ta duna. Awe mi ke bisa bo su historia ta motivá otronan pa sigui dilanti. Bo sa kon hende ta toka awe? Bo sirkunstansia bo tin oportunidat pa Dios demostrá su poder den bo. Bo sirkunstansia un oportunidat pa Dios demostrá su poder di duna bida nobo, su poder pa rekreá. Pa forma bo di nobo. Danki bo palabra den mente Señor. Subi un tiki mas. Thou hast. Basia mi bisa Señor. Taught me to say it as well. It's okay. E ta okay pa yora un tempu, pero bo bisa bo awe. Bida nobo ta na kaminda. Bo ta bai landa den e nomber di Jesus. It is well with my soul. Hallelujah. Dios bendiciona bo mente. Tata bo mente, Señor. Tin hopi seku, Señor. Manera homber ki tabata yora, Señor. Oh Señor, tristesa, scuridad, desesperacion a gara nos, Señor. Pero realmente bo a mustra nos ku bo ta e Dios di e seru, pero bo ta e Dios di den e valei tambe. Bo ta e Dios di e seru, bo ta e Dios di e valei, o Dios. For dje profundidatnan aki di depreshon i tristesa, Señor, bo por lanta nos un biaha mas. O, bo por seka nos lágrimanan, o Dios. Bo por duna bida nobo, Señor, ku nos por entregá bo nos bida kompletamente, Señor, ku nos por enkomendá, rekonosé situashon bo dilanti, o Señor. Oh bless the Lord of my soul. Praise the Lord. Praise the Lord. Alabé Dios di mi alma. Es un por lanta hende. E ta behesia wementa. Y esaki mester es un pep talk. Ma mira Dios hacié. Hendenan ka perde casá, perde yu, perde trabou, pero awe lo bisa bo, hasta danki Dios. Loke mi konosé awe, e Dios ku mi konosé awe, e manera ku Dios usa mi awe, e dimenshon di mi bida awe, oh Señor, aleluya! Kòrda e valei tabata transitorio, tabatin hende den bo bida, amistat den bo bida, trabou den bo bida pa un tempu. Ma te ora Señor yama bo den bo segundo yamado. With my soul. Danki Señor pa bo palabra obviamente. Pues awe mente bisa Señor e ta bon. It's okay Lord. It is well. Okay Señor, mo perde loke mo perde. Pero danki Señor bo di reconstrui mi. Señor e ta okay, mi ta resigna. Mi por sigui yora, mi por sigui lamentá. E ta bon, Señor, abo sa dikon. Pero dame forma mi bia mas. Danki, Señor, bo promesa awe mainta. Oh, yes, Lord. Señor, permití. Ku e dia ku bo bin, o Señor. Bin awe mainta, si de bida di hende, lanta hende awe mainta. Ku bo palabra bo trese bida nobo, Señor. Habri shelu, Señor, laga nan mira lus. Manda Spiritu Santo awe mente, Señor. Baha riba nan mira un palomba i keda riba nan, o Señor. Oh, trompet lo zona. Oh, trompet. Oh, e ta bela, e ta be seka bo lagrimanan. I Señor mes lo baha. It is well with my soul. It is well with my soul. Señor, obviamente, den bo palabra. Señor, hopi nos bisa nos mes no sa. Pero hopi nos profetisa. Y obviamente, papia victoria. Nos papia bida nobo, Señor. Mi transformacion aki Ta bo Spiritu Santo den hende interior. Awe nos a habri kurasonnan, Señor. Invitá bo bin, Señor, drenta, laba, tuma bo lugá, Señor. Supla riba nos awe mainta di bo Espiritu. Yena nos, o Señor. Bin habitá den nos. Pasobra ora bo drenta, nos goso lo bin bèk, nos pas lo bin bèk, nos viktoria lo bin bèk, nos propósito lo bin bèk, Señor. Danki Señor. Is well. E ta bon. E ta bon ku mi alma. Señor sana we meinta. Señor restaura we meinta. Danki Señor bo palabra we meinta. Danki Señor bo dimension nobo. Danki bo ta bay hasi Señor. Danki Señor bo estrella ta bay bria. Danki Señor. Sin mas aumenta it is well. It is well. Ese Señor restaura mi llama. Duna mi bida nobo, Señor. Hasi mi un hende nobo. Transforma mi completamente, Señor. Bo por ta bon cu mi alma. Den e nomber di Jesus. It is well. Bo por hasta canta mi ke bisa bo. Ora Dios bolbe hacié, e di mi ta haci bo canta di nobo. Mi ta pone wesunan, mi ta pone spir, mi ta pone cuero, mi ta pone mi espíritu. Bo ta bai bona atrobe, bo goso ta biniendo bek, bo victoria ta biniendo bek. Den e nomber di Jesus, mi ta declara bo e mente saná, mi ta declara bo e meinta feliz, mi ta declara bo e meinta bendicioná, mi ta declara bo e meinta musculonan a move bin. Spiritu Santo ba riba bo den e nomber di Jesus, kere Dios e meinta. It is, it is well with. My soul. Just bendiciona bo. Oh, di berdad, Señor, bo palabra ta bon awe mainta. Tino ku awe mainta ke profetisa den bo bida. Tino awe mainta bo tambe identifiká ku e palabranan aki. Bo tambe su wesunan por a seka. Bo pos finansiero por a seka. Bo fe i bo konfiansa den Dios. Bientu, horkannan a supla i tur bo bientu, tur bo blachinan a kita kai bula bai. Pero bo sirbi Dios por forma bo un biaha mas, por restaura bo un biaha mas. Bo ta sirbi Dios por forma bo un biaha mas. E ke renoba bo. Hay que bisa bo mi por pone wesonan bek, e wesonan ku a e ultimo kos ku a sobra aki. Bo sa e weso ta e ultimo kos ku ta keda ora tur otro kos a kaba. For di e ti e tiki speransa ku a sobra aki. Bo por ta sigur ku Dios bo ta siña por rekonstruí, forma bo bek di nobo, pone muskulo, pone nervio, pone tur kos, duna bo bek tur loke tira kochi, bichinan por a kome di bo. Forma bo un biaha pasobra por boso wak specialmente ora Dios bolbe hacié. Y awe mainta bo ta e persona cu bisa, Señor, di berdad renoba mi bida, Señor. Papia di mi bida, mi ta pone numero di oracion pa bo awe mainta, abo por yama e numeronan aki. Tin dos numero awe mainta, mi ta confia Dios cu awe Ta dia pa bo milager tambe. Tres bia ocho sero un binti. Mi da dos numero we meinta. Tres bia ocho sero un binti. Tres bia ocho sero un binti. I tambe numero 869 2150. Tres bia ocho sero un binti. I 869 2150 we meinta. Señor ke papia den bo bida renovacion. E ke papia speransa. E ke bisa bo mente, mi ke hasi di bo hende ku mi a determiná pa bo ta. Den promé salida bo a terminá kisa seku, seká, heridá. Pero mi ta kla pa formá bo un biaha mas ora mi bolbe. E di e gloria di e segundo tèmpel lo surpasá by far e gloria di e promé tèmpel. E kos ku bo debe hasi ku bo mundu lo sa. Ku di bèrdat bo a toká bo hasi diferensha den bo bida. Te belian awe mainta, e numero ta tres bia ocho. No laga e mainta ki pasa bai sin Señor papia na bo, sin Señor profetisá riba bo bida. Oh, el a bisa su profetisá riba bo bida awe den e nomber di Jesus mi ta kere ku por ta un dia nobo den bo bida. Mi ke invitá bo sigui skucha e emisora aki, sigui skucha e programa na e Ora di Poder, pa e simia plantá awe por wòrdu alimentá i por krese i duna fruta na e tempu apuntá, na e seizon apuntá. Tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti. Tur hende ku a sinti awe mente, ami tambe su wesonan a seka, mi tambe su bos a seka, mi tambe no mira salida mas, mi tambe ta puntra, Señor, ta bo so lo sa, bo si mi mes no ta mir'é mas. Awe Señor ke papia na awe bisa bo si bo por tur kos bo por den Cristo ku na bo fortalesa. Akaso tin algo imposibel pa Jehová? Akaso tin algo imposibel p'e? E ku renobá bo e menta. E number di su matrimonio mester di un toke di Señor e menta. Tin un relashon di pareha bira asina friu, asina indiferente, ku praktikamente bo no tin ni matrimonio kasi mas. Mi ke invitá bo e menta i nada mi tur kos a seka. Ya tin palabra dushi mas, no tin nada dje kosnan aki. Señor por haci algo milagro e meita. Mester di un milager p'e hueso aki biba. Pero Señor ke haci ke papia na bo bida bo e meita. E mi ruman, laga haci oracion cu bo e meita. Tin un mente financiero, mente di berdad, bo no ta mira salida mas. Bo mes no ta mira mas. Bo a pidi, bo a puntra, bo a bai tur instancia, banco, amigonan. I ya bo mes tin bergüensa, bo no ta kere mas. Ya bo a determina bo ta bai fichi isla numa. Bo a kai den desesperashon. Pero awe mente su bisa bo, mi ke papia na bo tambe. Mi por pone karni pone bo bida bek atrobe. Abo ku spiritualmente mester di renovashon, esei lo ke hasié pa bo. Si e pandemia aki a seka bo, si bo konfia, bo mira tantu tempu difisil, bo konfiansa den Dios, bo fe den Dios, bo goso a seka. En bes di goso ta lágrima, lamento. Awe ke bisa bo, Mi ta Dios ku por hasi bo wesunan biba. Mi ta kambia sekedat den libertat, un bida abundante. O Dios por hasié, bo a mira hasié tantu bia. Bo sa kada bia ku bo pasa un tempu despues di falei ta bin seru. Ningun tormenta a dura pa semper, pa difisil ke ta. Ningun tormenta, ningun horkan, ningun siklon, ningun warwarú a dura pa semper. E sirkunstansha aki ta pasahero. Mi ke pa bo sa e tempu di renovashon ta bin. Yahweh mainta tin dos ruman mi ta sigur lo hasi orashon ku bo. I mi ta konfia segun ta papia ministrá na bo. E palabra ei a surti efekto marká den bo bida. Numero ta tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. No duda pa yama Yahweh mainta. E palabra lo konfirma e palabra di Dios den bo bida. E ruman lo claim Dios su promesa. E palabra di Dios bisa kaminda dos of tres bin di akuerdo pa kualkier kos. Kualkier kos bin di akuerdo, Señor ta hasié pa nan. Lord, do it again. Todo loke hay. Chega na final di programa we meinta. Fitando bo for di awor pa keda den sintonia pa muzik inspirador. Te ora ku mi ta di kuater awe tardi bo e programa Sumamente bendicioná djis grado na be tema pa awe tardi. It's gonna be so blessed. Mi corazón necesita mas de ti. Ta be tema pa awe tardi. Bo no ke pèrdè mitad di kuater di tema djawe tardi. Nos ta papia di e palabra di Dios, un biahe pa infinidat. Sa, palabra di Dios ta sin fin. Ey, palabra di Dios ta sin fin. Bo tin un biahe ku, oh, e ta bai ta sumamente. Ki e poder di e palabra di Dios. E poder ku tin ora bo tende i skucha e palabra di Dios. Ta e vershon ku awe meinta e palabra di Dios a bendishoná bo. Ta e vershon ku awe meinta bo fe den Señor por wòrdu establesé. Ku awe meinta bo tambe ku bo bosnan duda por e Señor, ami mes no por, abo lo sa, mi no sa. Pero Señor, abo papia bo hasié. Awe mi ta papia Señor pa tur esnan ku nan mes no por. Di bèrdat nan wesonan a seka, Señor. Ta un milager di bo so por hasi wesonan aki biba bèk atrobe, Señor. Ta intervenshon di bo sa abo so sa, Señor. P'esei bo papia awe mente pasobra bo kier hasi e milager aki. Bo ke restaurá. O Señor, bo ke kambia. Bo ke drenta, bo ke laba, bo ke forma. Bo ke duna bida, goso, pasenshi, virtut, kosnan bon, o Señor. O awe mainta hasié. Nos ta manera wesonan, Señor. Para ke ta bisa bo do it, Lord? Nos ta sin forsa. Nos yudansa ta bin di bo. Danki pa bo ta siendo na e momento aki den programa aki. Danki pa tur esnan ku ta yamando i risibí palabra ku ta dando bida i speransa awe mainta, Señor. Sigui inspirá e rumannan ku palabra ku ta duna bida awe mainta. Ku hende por sali awe despues di skucha e palabra aki, wòrdu bendishoná por sali awe mainta konfiá ku nan tin tur poder i outoridat. Palante ta hendenan nobo. Ku bo bendishon i bo pas por ta ku bo pueblo awemente. Bendishon nos pais, Señor. Nos pais tambe ta pasando tempunan sumamente difísil, Señor. O Señor, nos tin mester di bo di bèrdat. E pais tambe, Señor, ta den krísis. Nos tin mester di bo, Señor. Nos mes no por di bèrdat. Nos tin yudansa ora di Hulanda. Pero, Señor, nos ke pa nos yudansa. Di mas importante bini di bo. Yuda nos una vision, duna guia nos sabiduria, Dios, den tempo manera esaki. Awor sin mas nos ta bisa, terminando e programa aki, ku Dios bendiciona bo i ku Dios warda bo. Ku e Dios ku si por awe mainta duna bida, duna resureccion, Duna fortalesa, duna bida nobo na bo soñonan, na bo vishon, na bo yamada, na bo bida, na bo finansa, bo relashon di pareha, bo relashon ku Dios, bo relashon ku hende. I hasi di bo un ehérsito poderoso pa kumpli ku su mishon. Hasi di bo e hòmber i muher ku el a proponé pa bo ta. O Señor, hasia pa nos. Nos ta laba bo ku lo ta bai hasi kaba. Den e nòmber di Hesus, pueblo di Dios ta bisa, Amen. Mi ke invitá bo djis aki ratu, bo tin algun minuto ainda pa sigui yama numero tres bia ocho sero un binti. No keda sin yama obviamente. E palabra aki, e yamada aki por hasi un diferensha marká den bo bida. No mi ta kere, e ta bai hasi un diferensha marká den bo bida. Ocho seis nuebe binti un sinkuenta. i tres bia ocho ser un 20. Bo ta invitá pa awitari pa Semintario 4 programa Prioridat. Bo ta deskubrí ku Beibel ta un buki pa guia bo pa alkansá bo potenshal, pa alkansá tur kos den e bida aki i den e siglo ku ta bini. E manual pa den e bida aki alkansá tur kos, en lo material, en lo físiko, en lo emoshonal, en lo spiritual, den tur tur área. i pa fin bida eterno. I despues di e programa ei un organisashon ADRA ku ta para pa Adventist Development Relief Agency, un programa kaminda bai siña bo hopi kos kon bo mes por sostené bo mes. E ta bai siña bo kon biba, kon ekonomisá, kon den un tempu difísil survive. Bo no kuminsá pèrdè for di awor. Tur djadumingu tambe despues di e programa di prioridat pa mi ta di sinku, pa mi ta resa ese programa di ADRA. Debe ta sumamente bendishoná. A skuch'é awe e promé edishon di Adra ta papia, Adra ta kompartí speransa. Bo ta tene speransa ku tin pa hende den un tempu manera esaki. Di bèrdat. Tin forma final di programa ku Dios por bendishoná bo. Awor si mas pedimos ku Dios bendishoná bo i ku Dios warda bo. Ku Jehová hasi su kara resplandesé i bria riba bo. I tene gran misericordia di bo. Ku Jehová su kara bria i resplandesé riba bo. Duna bo pas, salud i un siman bendishoná. Den nomber di e Tata, dje Yiu i Spiritu Santu. Amen. May God bless and keep you until we meet again. Ku bo siman por ta inmensamente bendishoná. Kòrda mi ta riba 34 pues. Prioridatnan sigui pa Adra i bo tin sigur un diesinku, binti minuto mas pa sigui yama. Si bo a ocupa bolbe yama, e ruman ta keda, nan ta keda te ora nan papia ku bo. Tres bia ocho sero un binti, tres bia ocho sero un binti i tambe ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Awor si, God bless you and God keep you. Chao.